He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Koho māua e lilo māua i mau haumāna na Puakea i ka wā makua ʻōpio. A ua koho māua pēlā no ka mea ua ʻike māua i ʻelua mau ʻano kiʻina i ke aʻo. Kekahi kiʻina he heluhelu liʻiliʻi a he nānā i nā mea like ʻole o kēlā kēia hua kiko ma luna o ka ʻī, he aha lā hoʻi, a kēlā mau a mea a pau ma ka ʻōlelo. Akā, ʻo kā Puakea, ke kiʻi ʻana i ka ʻike pili a manomano. Heluhelu i ka puke wehewehe holoʻokoʻa, ua kamaʻilio ʻē kākou i kēlā. A me kēlā kāna kiʻina aʻo. A ua koho māua, well, I don't know about no, akā, kala mai, ka manawa ʻo ia ke kumu o ko kāua koho ʻana me kēlā. Koho kāua i nui ai ka hana. Nui ka hana, nui ka loaʻa. Waipunalau ke aloha, mahalo nui ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo, ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ʻo Kahoʻokahi Kanuha, a he hualono kēia e hoʻolaha ana i nā moʻolelo o nā kānaka i hānai a i hānai nei paha i kā lākou poʻe keiki. I mea e hoʻoulu a hoʻolana ʻia aʻe ka manaʻo o ka mea hoʻolohe e hoʻoikaika, e hoʻōla i ka ʻōlelo makuahine o ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, a, ua haʻalele a, i ka ʻoluʻolu o Hilo, a eia nō i kēia lā, a, i ka malu o a, Lanihuli i Nuʻuanu nei. A nui ka hauʻoli ka noho pū ʻana me nā hoa kūkā o kēia lā, a he mau hoa kamaʻāina paha i ka nui o kākou, a he mau kumu kēia ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, a ʻo kekahi, a ʻo kaʻu kumu nō ia no kekahi kau, ʻaʻole wau mamake e hoʻokuleana nui iā ʻoe e aʻo kuleana a pū paʻa ʻoe i nā hemahema a pau a aʻu e hoʻopuka ana i kēia lā. A no laila, ʻaʻole nō paha no Kaliko ka hewa. A, akā, a, mahalo nui iā ʻolua ka, ka, ke kipa ʻana mai i kēia lā o nā hoa kūkā o kēia pukana, ʻo ia nō ʻo Kaliko lāua ʻo Hailiʻōpua Baker. Aloha nui kākou. Aloha nui. ʻAe. A, mahalo nui ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia manawa kaʻu noho pū ʻana mai a me aʻu me mākou a no kēia pukana o ka hualono o ʻŌlelo Makuahine. A e komo kākou i kēia kūkākūkā ʻana, nui nā kumuhana e kūkākūkā ai, a ʻaʻole paha lawa nā hola o ka lā, a no laila, e, e hoʻomaka. A kumu ʻolua ma ke kulanui, a, a no laila, inā ka nui o ka poʻe loaʻa kēia manaʻo o ke kumu mākaukau ʻo ia maʻalahi kēia mau mea. Um, akā, ke ʻole wau kuhi hewa, ʻaʻole paha ʻolua i hānau ʻia he kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, a, a no ke, no ke ao o ka manawa a me ke ʻano o kēia nohona o kākou, ʻeā, a, ua pono e like me, e like me aʻu, e like me ka nui o mākou, ua pono e hoʻoikaika, e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomanawanui i kēlā aʻo ʻana, a ʻae nō paha ke hoʻomanawanui nei a, a hiki i kēia lā. Akā, a, e Hailiʻōpua inā hiki ke hoʻomaka me ʻoe, a, pehea ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a, i ka wā hea kēia, he aha kēia moʻolelo, a, he aha paha kekahi mea e hoʻoulu ai kēia hoi, a, i loko ou e, e ʻimi, e kiʻi, a, i ka ʻōlelo Hawaiʻi? A he, he aha kou moʻolelo? Mahalo. Mahalo ka nīnau ʻana mai a mahalo i ke kono nō hoʻi iā māua nei e noho pū a hoʻokahekahe manaʻo. E, e, e. A no laila, mai koʻu wā kamaliʻi, ua lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka hale pule, a pēia pū me kekahi ʻanakē. A he Niʻihau ʻo ia, no laila, ua lohe ʻia ma ʻō ma ʻaneʻi i ke kipa ʻana i ka ʻohana. ʻAʻole naʻe i paʻa ka ʻōlelo. A ma ke kula kiʻekiʻe, komo wau hoʻokahi makahiki ma ka papa ʻeiwa, a papa ʻōlelo Hawaiʻi me Pōhaku Nishimura. ʻO ia kā mākou kumu. Ma hea kēia? Ma Kauaʻi, Kapaʻa. Kauaʻi, Kapaʻa. ʻAe. Okay. Kapaʻa, mai ka papa mālaaʻo a ka pukana, kahua kula hoʻokahi. Oh ia. Kaiāulu, he kaiāulu liʻiliʻi ʻo Kauaʻi. Um, eia naʻe, ua uh, haʻalele ke kumu. No laila, ma hope o kēlā makahiki hoʻokahi o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻahe mea Hawaiʻi ma ke kula o Kapaʻa. No laila, ʻaʻole wau i hoʻi i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo a hiki i koʻu hōʻea ʻana i ke kahua kulanui o Mānoa. A ma laila i komo ai nā papa, a ma laila i hoʻomaka ai ke kamaʻilio ʻana a me ka ʻimi ʻana i nā hoaaloha. Ia wā ua pili māua, no laila ʻo māua nā hoa hoʻomaʻamaʻa ʻōlelo. A ʻimi māua i nā wahi e hele ai e hoʻopaʻa ʻōlelo, e hui me nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, e like me ka lā, he aha kēlā lā? Ma, A, kēlā kēia Pōʻakolu i ʻole wau kuhi hewa. Pōʻalua. Pōʻalua. A hui kamaʻilio ma ka pāka o ma ka pāka o Ala Moana. O Ala Moana. Ma Kī ʻAilana. Ma Kī, ʻaʻole, ʻaʻole. Mea hoʻokalakupua. Magic Island. ʻAe. Hoʻohui kau mau wau. A, he inoa kona. Kala mai. Huina. Ma kahi hoʻokūkā, ma ka lā pāmau, ma laila e hui ai, hoʻohui ai ʻo Puakea i Kumu Puakea i nā. ʻAʻole ʻAina Moana. Puina, puina. Eia naʻe, kēlā kēia pule, hele nō māua. A ʻimi māua i nā papahana. I ia wā, ʻano nui ka poʻe i ʻeleu. Kēia ka makahiki 91 paha, 92. Ia, hoʻomaka māua ma ke kahua, ma, ma ke kulanui i ka makahiki 90, a ʻo ia ko māua wā i launa ai ma loko o ka COP, College Opportunity Program, mahalo i ka poʻe hoʻolako kēlā kālā, a e ʻole kēlā, komo māua i ke kulanui. A no laila, Komo māua i nā papahana like ʻole a, a ka um, ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, nā lā kūkahekahe, nā lā ʻohana, nā ʻimi māua i nā wahi e hoʻopaʻa i ka ʻōlelo. Oh ia. Mahalo. He mau nīnau kaʻu, akā e, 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 a, e Kaliko, e lele paha iā ʻoe, a, no ka mea maliʻa, a, he nīnau kaʻu iā ʻolua. A, no laila, he aha, he aha kou moʻolelo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Kuʻu wahi moʻolelo. Yeah. ʻO ia, a, aloha nui kāua i ka hoʻokahi, ka, ka hui ʻākoakoa maila kēia lā. Me ka malu o kēia hale o kākou e noho nei, Ma uka o Nuʻuanu, a ka hale Pūnana Leo neʻi nei, a kahi a hele mini nō māua i ʻaneʻi nei, a nani kēia wahi, mahalo i ka Pūnana Leo ka hoʻokipa ʻana mai. A kuʻu wahi moʻolelo, he aha lā, a ʻo au no ka, no nā pali hāuliuli o ke Koʻolau. A hānai ʻia wau ma Heʻeia me Kahaluʻu, a Heʻeia kahi i aʻo ai i ka holoholo, a laila Kahaluʻu kahi i aʻo ai i ke kupa, kupa ʻana i ka ʻāina. A A i koʻu wā e ʻōpio ana ma Kahaluʻu, ʻaʻale wau i ʻike i ka nui o koʻu mau hoa Hawaiʻi. Ua ʻano pūʻiwa wau. ʻIke wau ʻano ʻili ʻula nā kānaka a pau o ke kula. Pūʻulu liʻiliʻi o ka poʻe ʻili ʻula ʻole. Ma ka hui bāna loa ka poʻe ʻĀsia. Ma ka hui, ma kekahi hui heʻe nalu, hui he aha lā, ma kekahi mau mea ʻē aʻe, loa ka poʻe ʻili kea loa. A, akā, ka hapanui o ke kula, ʻili ʻula, ʻaʻole wau i noʻonoʻo, no ka mea, ʻo ia ka maʻamau. Ma like paha me Kona. Ko, Ma kekahi wā. Yeah, e, e, e. Ka, kou wā, wahi hānai. Kou wā ʻōpio, ʻaʻole paha i kēia mau lā. Yeah, yeah. O, o, pēlā pū me Kākela. Oh, hele wau i ke kula o Kākela, a hale o nā aliʻi. Hale o nā koa paha, he ka knights hoʻi me ke K. A, no laila, uh, okay, hāmau, ʻaʻole ʻae ke wahi hoʻomākeʻaka, eh. Uh, ʻo ia. No laila, um, i ka, ka papa 11 paha, 12, ua ʻike wau i kekahi mau hoa wahine oʻu mea holoholo ana, holoholo pū ana, ʻōlelo, a, i hea ana, a, i, i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ana mākou. ʻO wau, papa ʻōlelo Hawaiʻi, oh, hoihoi. ʻAʻole wau i hoʻokaʻawale i ka manawa e komo. A noʻonoʻo wau, ah, hoka. A hele wau i ke kula, kula nui, noʻonoʻo wau, eh, komo wau i ka papa Pukikī paha, ʻōlelo Pukikī, paʻa. ʻAʻole loaʻa. Manaʻo māua komo i ka papa Pukikī. Pōmaikaʻi loa māua, ʻaʻole komo i ka papa Pukikī. I hea ana māua ma hope o kēlā, he loio paha wau, nānā ʻole, ʻaʻole kāua, ʻaʻole kākou ma neʻi. Um, no laila, Yeah. Komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a mea ʻo Kumu Kawehi Lucas, ʻo ia kaʻu kumu mua, makahiki mua. A ma mua o ka hopena o kēlā makahiki mua, iā mākou e aʻo ana i ka ke analula ʻo Lilo paha? Lilo. ʻŌlelo wau iā ia, e lilo ana kāu ʻoihana iaʻu. A ma ka, yeah, ma ka hoʻohana wale ʻana nō i ka... Hoʻomāmaʻa, hoʻomāmaʻa. Hoʻomāmaʻa, hoʻomāmaʻa i ka ʻōlelo. A, akā, ua ʻano hoʻohiki wau ma ka ʻōlelo i kēlā wā e lilo ana wau i kumu ʻōlelo Hawaiʻi. 18 oʻu makahiki i kēlā wā. Makahiki 90 e like me kāna. Yeah. Um, a ʻo ka, ka, ke, a, pehea lā ka lōʻihi o kēia. Noʻonoʻo ana wau i ka, i ke kalaiwa ʻana mai i ʻaneʻi nei, a kalaiwa mākou mai Kahaluʻu a hiki i ʻaneʻi a piʻi ma ka pali. Ka piʻi ʻana ma ka pali, kāʻalo akula mākou i Kēlā wahi o ka hale pule Katolika, ʻo ai kona inoa? Ka Saint Stephen's Diocese. Saint, yeah. Ka, no ka mea, ma mua o ko māua male ʻana uh, ma ka hale Katolika, no ka mea Katolika piha ʻo ia, um, hiki ke Katolika piha, hiki paha. I mean, nui ka lawehala. Ua, ua nui, ua nui nā ʻaha āna i komo ai a piʻi ʻo ia ma nā puka ʻo ia ma nā ʻanuʻu like ʻole o ka Katolika ʻana, no laila, Katolika piha. A, no laila, ma muli o koʻu aloha iā ia, komo wau i kāna mau papahana e male ai māua ma ka hale Katolika. Ma mua o ka male ʻana, noho mākou ma kēlā wahi. He ʻano kapa ʻia ka marriage counseling hoʻi. Marriage encounters. Marriage encounters. ʻae. Yeah, marriage, ma mua o ka male ʻana, ma mua o ka male ʻana. Yeah, pono ka mea aʻoaʻo, kōkua. ʻO ia, ʻo ia ka ʻiʻo. Akā, ma laila ua, ʻo ka pahuhopu o ke, ka, um, ka, ka mea, ka hōʻike ʻana i nā kāne me nā wāhine, he mea nui ka walaʻau pū, ke kūkā pū. Yeah. Uh, i ʻole e ili, i ʻole ai e ili hewa ka manaʻo. A uh, ua lawe wau i kēlā, a noʻonoʻo wau, oh, kēia kekahi wā e hoʻohiki, hoʻohikia paha, hou i ka um, i ke ola, i ka, i ka nohona, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, hoʻomaka wau kākau kaʻu mau leka iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Makahiki ʻekolu paha i pau iā māua i kēlā wā. Aloha nō kēlā mau leka, ʻaʻole wau makemake nānā hou, akā, um, ʻaʻole like me ʻoe, kula kaiapuni ʻoe. Mākou, Pelu maʻemaʻe ʻia. Malihini mākou i ka ʻōlelo, ʻeā, no laila, ai, ia. Oh, aloha nō kēlā mau lā. No laila, i nā ʻōpio e hoʻopaʻa nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomanawanui, hoʻomanawanui. ʻAe, kūlia. Akā, kākau ana wau iā ia, mea, ʻōlelo, inā nō kāua e hana ana i kēia mea ʻo ka male, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ana ia. A inā nō e, e pōmaikaʻi ana i ke keiki, hānai ʻia ana ma ka ʻōlelo. ʻAʻohe koho. Hiki ke haʻalele kēia manawa, Akā, inā ʻaʻole, hoʻohiki kākou, hoʻohiki kāua, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia kaʻu ma ka leka. A aloha nō ʻo ia no ka mea, ua kūpaʻa, hoʻopaʻakikī wau, hoʻopaʻakikī wau, a ʻōlelo Hawaiʻi wau iā ia. A mea, aloha nō, mamake ʻo ia hōʻike i kona mau manaʻo. Mamake wau kekahi hōʻike i koʻu mau manaʻo. Pilikia, paʻakikī kēlā ka hōʻike ʻana i nā manaʻo like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. me ka ʻole o ka hānai ʻana ma ia ʻōlelo, a kēlā ʻano hōʻike ʻana i nā au nui, au iki o loko, paʻakikī, a ka e like me kāu i ka hoʻomaka ʻana, hoʻomanawanui ka hana. Hoʻomanawanui. No laila, he, he nīnau kaʻu no kēlā, a laila e uh, hoʻi ana i kekahi mea āu i hāpai mai ai, akā, um, No laila, launa ʻolua ma ka makahiki mua o ke kulanui, ʻeā, a ʻo ia ka... Lā mua. A, kala mai? Lā mua. Lā mua o ke... Ke kauwela ma mua ka hoʻomaka. Oh, ua pono. No laila, lā mua, ma mua o ke kula, launa ana ʻolua. A ʻo ia ka makahiki hoʻokahi o ka, ka hoʻomaka e komo maoli i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ke kuhi nei wau, ʻo kēia launa mua ʻana ʻolua ma ka ʻōlelo Pelekānia ia. ʻEā, a laila, a makahiki ʻekolu kākau leka ʻana. A no laila, e like me kāu i hāpai mai ai, Kaliko, no ka, ke komo i kēlā ʻano ʻōlelo maoli ʻana o ke kanaka, ʻaʻole no kēia haʻawina a no kēia kuleana, akā, no ke ʻano o ka naʻau, ka hana i ka pō nei, nehinei, a he aha lā. A ʻano hana nui ka hōʻoiaʻiʻo ʻana i loko ou ka kāu e ʻōlelo ana, a laila ka ka hilinaʻi i ka ʻapo ʻia e kekahi ma ke ʻano āu e noʻonoʻo ana, hoʻāʻo ana. A no laila, pehea kēlā hoʻohuli ʻana no ʻolua? Ka ke kumu ʻana o ka ka pilina ma ka ʻōlelo Pelekānia, a i loko nō o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, a pehea, hana nui paha kēlā hoʻohuli ʻana ma mua o ke keiki, ma waena o ʻolua kēia, a ka lilo ʻana o kēia kumu, a kēia ʻōlelo he ʻano ʻōlelo kumu maoli ma waena o ʻolua. Mm. ʻAe. Um, pehea? Oh, he, he nīnau paʻakikī kēnā. No ka manawa he mea maʻamau kēia ka launa ʻana o ka poʻe, a, oh, he ʻōlelo Hawaiʻi akā ma ka pōʻaiapili Pelekania, hele a paʻa ka pilina ma laila. Akā, e, eia nō kāua e hoʻoikaika ana i ka mea hoʻokahi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, hana, i loko nō o ko, ka, ke kūpaʻa piha ʻana ma laila, ka lawe maoli ʻana i kēlā i loko o ke ola, ʻaʻole maʻalahi loa. ʻO ka, ʻo ka, ʻO, ʻo ke kumu o kaʻu pane ʻana me kēlā, ma, ma muli paha o ka nui o nā kiʻina a kaʻina hana liʻiliʻi e holo ai ia koho. A ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole i ho, ʻaʻole hoʻokahi mea kiʻi ʻana i ka mea pihi uila a wale akula. ʻAʻole me kēlā. He ʻano like me ka piʻi ʻana o ka lā i ke kakahiaka, he hola, he mau, he mau minuke, he mau kaukani kekona, he aha lā hoʻi. No laila, me kēlā nā koho. Kēlā kēia lā e, e noʻonoʻo ai, well, e walaʻau wau noʻu iho, e noʻonoʻo ai wau he aha lā kaʻu e hana ai i ola ka ʻōlelo. A A i ke oʻo ʻana, noʻonoʻo ana wau, he aha lā kaʻu e hana ai i i ola ai ka lāhui? A a laila, hoʻomau i kēlā noʻonoʻo, he aha lā kaʻu e hana ai i lāhui ai ka lāhui? A he aha lā kaʻu e hana ai i emi ai ka nui o ka ilihia o ka noʻonoʻo? A mea, Noʻonoʻo kekahi poʻe i ka mea hoʻopau ʻana i ke ola me kēlā. Noʻonoʻo ana wau me kēlā. No ka mea, i kēia, kēia ʻano oʻo ʻana, ʻaʻole ia he hoʻokahi koho. He, he nui leho, lehulehu, manomano. Mau koho ko kēlā me kēia koho. He, ʻae, he, ke, ke, ke loaʻa hoʻokahi koho, ʻae, nui hou aku nā koho e loaʻa ai. A, no laila, ʻo ia, ʻo ia koʻu mea e noʻonoʻo ana. Akā, ʻo kēlā koho mua, he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi. Lawa kēlā. A laila, inā ʻo ia ke, ke aliʻi e kapu ai nā koho a pau ma laila. Ma laila, ʻae. Kahi manaʻo no kēia nīnau āu i hāpai iho nei, ʻōlelo mau nā kanaka kēia mau lā, oh, he aha kāu ʻōlelo aloha, yeah? He aha kāu love language, yeah? No laila, ua hoʻomaka nō ka pilina ma ka ʻōlelo paʻiʻai. ʻAe, ʻaʻole Pelekania, nani nō, paʻiʻai. A laila, mākaukau mau ma ka paʻiʻai. A laila, Hoʻopaʻa ana māua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I ke, no kēia mea a Kaliko i wehewehe ai kēia hui ʻana o ka, nā moho male ma lalo o Saint, um, Saint Stephen's Diocesan Center. ʻO ia ka wā i hoʻohiki maoli ai māua i ka hoʻololi ʻana i ke ʻano o ko māua kamaʻilio ʻana kekahi i kekahi. A ua ʻike māua e alu like ana i kēia, e kolo like ana māua a maʻa i ka holo. A manaʻo wau ʻo ia kekahi o nā mea i pili mau ai māua i kēia, i kēia manawa. No ka mea, ua komo like i ka hana, ʻae, ua hāʻule like, a ua piʻi hou mai, kū hou mai i luna. A ʻo kekahi mea, ʻoiai ua hōʻike ʻo Kaliko ka wehewehe ʻana i nā manaʻo o loko, ua koho wau kēlā he ʻano haʻawina no kekahi papa. Manaʻo wau ua Kauoha ʻia mākou e ʻimi i kumuhana a heluhelu i ka puke wehewehe ʻōlelo mai kahi ʻaoʻao o ka puke a kahi ʻaoʻao, a ʻimi nā huaʻōlelo a pau pili i kēlā kumuhana. A ʻo kaʻu mea i koho ai, ʻo ia hoʻi nā manaʻo o loko. No ka mea, ua makemake wau e ʻike pehea e, pehea e wehewehe ai, ʻae, ka papa mele, pehea e wehewehe ai kēia mau mea a māua e ʻike nei ma ka pilina aloha me nā hoaaloha. A laila, ma ka ʻaoʻao ka hana keaka, pono ka hiki ke wehewehe kēia mau mea. Nui nā kuhikuhi no kēlā kēia hāmeʻe. No laila, ua lilo mai ka, ʻehia o māua makahiki kēlā wā? 20 makahiki, 21 makahiki. Hoʻomaka māua e ʻimi i kēia ʻano ʻike i hiki ke pūlama ʻia a hoʻokomo i loko o ke kamaʻilio ʻana. Hoʻomanaʻo wau i kēlā papa, kēlā papa mele, a Akā, a hiki i kēia nui koʻu mahalo ka ʻaʻole wau, e kala mai ke kumu, ʻaʻole wau i hoʻi hou, heluhelu hou i ka puke wehewehe a mai kekahi ʻaoʻao a kekahi, akā, ka hoʻomanaʻo ʻana i ka waiwai o ka hana ʻana kēlā manawa hoʻokahi, a ʻo ke ʻano o ke ao, ke anilā, ʻo ia kaʻu kumuhana. Oh, e, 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 e. Yeah, heluhelu, uh, heluhelu puke wehewehe kākou. ʻO ia hoʻi. Hoʻokahi manawa, ma ka liʻiliʻi loa, hoʻokahi manawa. ʻO ia, ʻo ia. Uh, No laila, ma ka, me ka, me ka wikiwiki, a i hiki, inā hiki ke hōʻike mai a, i kekahi mea, a laila e lele i kekahi nīnau, a, inā hiki paha ke ana kuhi mai ka lōʻihi o ka manawa o kēia, mai ka wā i hoʻomaka ai ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, a, ʻoluʻolu māua i kēia ʻano hana. Pehea, he mau makahiki paha kēlā hoʻomanawanui ʻana? Mau makahiki. Mm, ʻae. ʻEkolu, ʻehā makahiki. A laila, ʻano, ʻano wali ka ʻōlelo. Akā, ʻo ka manaʻo wau, ʻae like ʻaʻole paha, a manaʻo ʻo kekahi mea i ʻano, he aha lā, i, i wali ai ma ka puanaʻī ea. a, no laila, i ʻano wali ai ka ʻōlelo, ʻo ia hoʻi ka, um, ka lilo ʻana o ka, ka papa, ka, kēlā hol, he mau hola kūkala, wili, wili pā, wili pā oh, ma KTUH. KTUH. ʻAe, ʻae, ʻae. Yeah, no ka mea, ʻo ma mua oʻu ʻo Kahualaulani Mick, a laila ma mua o Kahualaulani, ʻo wai lā, ʻo mea, um, Kaleikoa. Kaleikoa. Kaleikoa Kaʻeo mā. Yeah, no ka mea, iā lākou, a me ke Kailoa Perry, me Lum, ʻae. No, Lim, Lim, No, ka mea i kauka, lāʻau, kauka lāʻau lapaʻau kēia manawa. Yeah, but lākou ʻekolu, ho, maikaʻi loa kēlā mau lā, ʻaʻole wau ʻike inā ua ʻoki ʻia. Kaleikoa ma ka dreads paha, ʻeā, kēlā wā. ʻO ia paha, ʻo ia paha, kekahi, kekahi Kaleikoa kēlā. A ʻo, um, ma mua o kēlā, Hauʻoli Akaka. Hauʻoli Akaka. Oh. Yeah, no laila, a laila kēia manawa ua loaʻa, ua lilo iā mea Kaikina de Silva, a laila Haalilio, a laila ʻo kekahi poʻe kēia mau lā. Um, Pololei. Yeah, but manawa o, yeah. o ka, o ke kū ʻana i mua o ka ipuleo a hoʻowalaʻau i ka ipuleo, he ʻekolu hola, well, Kēlā Nui nā kēia mele. Lāpule. Nui nā mele. Nā No laila, lāpule. hola me ka hapa, ʻelua hola paha o ka walaʻau ʻana. Ho, he, he mea, he waiwai loa kēlā. ʻAe, ʻae, ʻae. He. ki, he kaʻina hana maikaʻi loa e kiʻi ai i ka ʻōlelo. A e pueko ai ka ʻōlelo. No ka mea, aia hilahila ʻeā, ke hoʻopuka ʻia nā huaʻōlelo hewa me kēlā. A ʻo wau, no koʻu ʻano, ʻaʻole wau ʻike i koʻu ʻano, loiloi, loiloi wau iaʻu iho i nā manawa a pau. A, a no laila, ʻoki wau, hoʻopaʻa wau ma luna o ka mea, ka lola. Hoʻihoʻi wau i ka hale, he mau pahu, he mau pahu kā māua, a hoʻolohe, hoʻolohe wau. Hoʻokaʻawale wau i ka manawa e hoʻolohe a hoʻoikaika i kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. A lohe ʻia paha, ʻaʻole paha, koe aku. Um, e nō naʻe, manaʻo wau mea, he mea nui kēlā ʻo ka nānā ʻana o ke kanaka iā ia iho. A hoʻoponopono ʻo ia iā ia iho i ikaika ai ʻo ia. A laila, ma kēia ʻano pilina a māua, nānā māua iā māua iho, a laila, hoʻoikaika māua iā māua iho. A, a me kēlā, hoʻīli ʻia kēlā i luna o nā keiki e nānā lāua iā lāua iho nō, a laila, i, i kā lāua pilina, i kā mākou pilina me kēlā. Leʻaleʻa loa kēlā wā. Hōʻea māua i ke kakahiaka nui, hola ʻehā o ke kakahiaka. ʻO kekahi wā, yeah, kakahiaka nui a laila lilo ʻo ka ʻauinalā Lāpule, yeah, yeah. Akā, kēlā wā, noʻonoʻo ana māua, ʻaʻohe kanaka hoʻolohe ana. ʻOlelo i nā ʻano mea hūpō like ʻole, i hoʻopiʻi ʻia paha, he aha lā. Noʻu iho, kohu improv, yeah. E hana wale, haku wale, ʻōlelo i nā mea, a kēlā wā nō, Ua hoihoi loa māua i nā pāleo kahiko, me nā oli, nā, nā mele hula, kēlā ʻano, a ʻimi, ʻimi māua, ʻo wai kēia kanaka, ʻano hou ʻia ka manaʻo e, e ʻimi i ka ʻike no kēia mau mea, hiki iā māua ke wehewehe, a ʻo wai kēia kupuna, a he aha kāna, No hea mai ʻo ia kēlā ʻano. No laila, ua hoʻomākaukau māua i mau ʻōlelo e hoʻopuka ai, akā kekahi manawa he haku wale, a hūpō paha nā mea i puka mai ko māua mau lele. Akā, leʻaleʻa kēlā. ʻAe. A ʻakahi nō ua ʻike kekahi ʻōlelo i nehinei paha. The only wrong way to speak your language is to not speak your language. ʻO ia hoʻi. No laila, kēia ʻano ka, ʻae, i loko nō o ka hemahema a pēlā aku, a ʻo ka, ʻano, ka, ma ka hoʻohemahema ʻana ma laila e hemahema ʻole, a ma ke, a e hemahema ʻole ma kekahi ʻano. Akā. ʻO kekahi papa punahele aʻu e aʻo ana wau i kēia kau, a ʻo ia nō ka papa hoʻolohe a hoʻomaopopo. Yeah. A ʻO kekahi haʻawina nui, malia paha e noʻonoʻo ana kekahi hoʻokano kēia, akā, kekahi haʻawina nui o kēlā papa, he poʻe kanaka kēlā e ʻōlelo ana. ʻAʻole e, ʻaʻole aʻe kākou poʻe hoʻolohe e manaʻo aʻe hemolele kā lākou ʻōlelo. Hewa kēlā, no ka mea, he hale kanaka ua hewa. No laila, me kēlā, noʻonoʻo ana wau, A ʻo kēia mea ʻo ka hemolele, e like me ko ka nūpepa paha, a ko ka Paipala paha, he aha lā ka mea hemolele. A ʻaʻohe loaʻa ma ka waha o ke kanaka. E loaʻa wale ana nō ma ka waha o ke kanaka ke loaʻa ka papa, ka, ka moʻolelo e hoʻopaʻa naʻau ai. A i ʻole, ʻo ka noho ʻana i mua o Tūtū a laila, mea, hili, hili ʻia ʻo ia i ka hewa ʻana o kona waha i ka wā hoʻopaʻa moʻolelo. Me kēlā ke ʻano o ka haku poʻe paʻa moʻolelo, haku moʻolelo me kēlā, ʻeā. Aʻo ʻia a paʻa kēlā kēia huaʻōlelo. ʻAʻole pēlā ka walaʻau ma ka mea keʻena lekiō o KCCN. ʻAʻole pēlā. Loaʻa ka hemahema, maikaʻi kēlā. He aha nā hemahema o lākou? He aha nā mea a kākou e hoʻolohe ana? No laila, ʻōlelo wau iā lākou ma ka papa, hemahema kā ʻoukou ʻōlelo Hawaiʻi. Ei, he poʻe kanaka ʻoukou. Lanakila. Lanakila. Ola kākou. Ua lohe ʻoukou i kaʻu ʻōlelo i ka papa, nui loa kaʻu mau huaʻōlelo e hoʻoheleleʻi ai i mua o ʻoukou, a Kuhi ana wau, 80, 90 paha pakeneka ka pololei. Yeah. A inā laki ma ka lā maikaʻi, ma ka lā maikaʻi. ʻAe. No, a, and ʻo ia ka kekahi ʻokoʻa ma waena o ka, um, ka, ka fluency a me ka accuracy. A mamake e maʻemaʻe ka ʻōlelo. A hemahema, ʻae, maikaʻi, ʻaʻole e, ʻaʻole e uh, haʻalele i ka hana. ʻAʻole waiho pū ma laila, e ʻimi i ka hoʻoikaika, akā ʻaʻole lilo ka hemahema he mea e waiho ʻia i ka hana a haʻalele. Um, ʻo ka hiki ke hoʻokaʻaʻike. ʻEā, a inā ʻōlelo ana ʻoe mākou, akā ʻike wau ʻo kākou, ʻike wau ʻo kākou. Um, ʻeā, hoʻoikaika, hoʻāʻo, ʻaʻole e hoʻopuka mau i kēlā hemahema hoʻokahi, akā, inā hoʻopuka ana wau i ka manaʻo, ʻike ʻolua i koʻu manaʻo, ua lanakila ma kekahi ʻano. Um, a laila, i loko o kēlā, ʻeā, e ʻimi kākou i ka, ka hoʻomaʻemaʻe. Akā, ʻo kekahi haʻawina aʻu i ʻike ai ma ka hana ʻana i kēia, A ʻo ia ka pono e hoʻi hou ma hope a hoʻolohe. A pono wau e, ʻaʻohe oʻu ʻoluʻolu iki i ka ke kani o koʻu leo a ka hoʻolohe i koʻu mau manaʻo. A akā, ma ka hoʻolohe ʻana, ʻike wau, ah, ʻaʻole nā kūpuna. Nā kū, o ke kūpuna, nā mākua, ka makua, nā, hoʻomaka wau e lohe, oh, pono wau e hoʻoikaika ma kēia mau mea, uh, kēlā ʻai, oh, ʻaʻole a puni ona, kēlā mau mea, hoʻomaka e lohe. A puni ona, leo lua kēlā, ʻeā. No laila, ʻike, lohe, ʻale, ah, ʻale, akā, ʻoiai lohe ʻia, hiki iaʻu ke hoʻi a hoʻāʻo ke, kekahi pukana, hoʻāʻo ana e hoʻomaʻemaʻe. No laila, uh, ka ʻōlelo ʻana, e, a, ke ʻike nei wau i ka waiwai, ʻaʻole ma ke ʻano haʻawina kula, akā ma ke haʻawina, ma ke ʻano haʻawina kanaka. Kanaka. A, ʻo ia ke, ʻo ia ke ʻano o ke kanaka maikaʻi paha, he loiloi mau, ʻeā, ʻaʻole ʻoluʻolu i ke kūlana o ka manawa. A. He loina kēlā o ka poʻe akeakamai a ake i ka ʻoi kelakela, ake a I kēlā ʻano, a ʻike wau ʻano kapu kēia huaʻōlelo ka kahuna ma kona ʻano ma ka puke wehewehe, e heluhelu i ka puke wehewehe, a, a ma kona ʻano he kanaka mākaukau ma kekahi māhele ʻike. Inā nō e kahuna ana ma ka ʻōlelo, he aha lā ka hana e hana ai? A, ʻaʻole hiki ke hoʻolohe ʻole. i kāu mau mea i hoʻopuka ai ma mua. Me kēia poʻe ʻenehana e like me nā mīkini kūkulu ʻia i mua o kākou kēia lā, he aha ka mea e hoʻolohe ʻole ai? Ea kēlā, voice record ma ke kelepona. ʻAe, ma ke kelepona. Ka hoʻopaʻa mele ʻana, oli ʻana kēia mau lā. Mea, ʻoki leo, hoʻolohe hou, he aha ka hana ke hemahema? Oh, hemahema, hana hou. ʻEā, ʻoki, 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 a laila, ma ka e ʻumi 20 paha o ka ʻoki ʻana, a laila, lawa. Houna i nā hoa kanaka e pono ai ka hoʻopaʻa ʻana. ʻAe. ʻEā, ʻoki ma, ʻoki leo ma ke kelepona, a laila, holo ana ma ke kaʻa, a pau ka hoʻolohe ʻana i nā pukana a pau o ʻōlelo makuahine, a laila, hoʻolele ʻoe i kāu mea i ʻoki ai, a kālailai, a laila, hoʻi hou i ka pukana ʻōlelo makuahine, a laila, i kekahi. A, No laila, e nā hoa, ʻo ka haʻawina, ʻeā, he hana hoʻomanawanui, a hiki ke ʻano ʻē kēia hoʻohuli ʻana i ka ʻōlelo ma waena o ke kanaka i kekahi manawa, a pono paha e hoʻoikaika kekahi mau makahiki, akā, hiki nō ke hoʻokō ʻia, a he kōkua nui ka hoʻohiki ʻana o nā ʻaoʻao ʻelua. ʻO kēia ka makemake, e ʻimi ana kāua, a hoʻoikaika ʻoe iaʻu, hoʻoikaika wau iā ʻoe, a laila, hiki like aku kāua. A no laila, hiki e ka poʻe ʻōpio e a, nūnē ana paha i, i kēia. A, okay, holo ana ka manawa. A, e lele kākou i kekahi ʻaoʻao o ka moʻolelo. No laila, loaʻa kēia aʻo ʻana ka hoʻokuluma ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano ma waena o ʻolua. A, a laila male ana, a ʻo, pili ana, ʻeā, a, a loaʻa kēia manaʻo, e, inā pili ana a male ana, a laila, ʻōlelo Hawaiʻi, a inā hānau ana ke keiki, ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, a ua ʻano hōʻike mai ʻolua no ka wā i kūkākūkā ʻia ai kēia, a, a pili pū paha kēia i kāu ʻōlelo no ka, ka ʻimi ʻana i nā hanana ʻōlelo Hawaiʻi hou aku ma waho o ke kula, ka lā kūkahekahe, kēia mau lā ma, um, ma ka, ka, ko kākou mea, Magic Island. Um, Nui ana nā leka ma luna o ka mea EG, ka mea gigiwawe. ʻIke wau he, he inoa, ua, ua ho, no laila, e nā hoa. Ke kaʻa nei nā maka o kahi kumu puakea. E hoʻomanaʻo mai. Hōʻike mai ʻoe iaʻu ma ka Pōʻalua. Mea, moku, ʻAe. ʻAʻole wau hoʻāʻo ana e, e, ʻae. Hoʻopilikia nō wau iaʻu iho. Um, akā. But ʻo ia ko kākou aloha i ko kākou akamai ʻana. Kāu, ka ilihia ʻana o kou noʻonoʻo i kēia wā ʻānō i ka paʻa ʻole o kēlā inoa. He hōʻailona kēlā o kou haʻahaʻa ʻike ʻoe, hiki ke ʻoi aku ʻoe. Pono. ʻO ia ka, ʻo ia ka, kā kākou e kamaʻilio nei. ʻO ia hoʻi, kēia ʻano ʻike ʻana, oh, hiki ke hoʻoikaika kākou. A hoʻokiʻekiʻe kākou i ko kākou ʻike i ka ʻōlelo. ʻAno, ʻano, ma kekahi ʻano, leʻaleʻa ka ʻike ʻole ʻana. ʻOiai, ke ʻike wau ʻaʻole wau ʻike, oh, eia kahi mea hou aku e ʻike ai. He mea hou aku e kiʻi ai. He ʻano pāʻani. ʻAe. He ʻano pāʻani no ka hoʻokāʻoi ʻana a me ka hoʻomāhuahua ʻana i kou ʻike. ʻAe. And ʻaʻole pau ma neʻi. Puni naʻauao kākou. E, e. ʻAʻole pau ma neʻi, ʻeā, no ka mea, ʻo, ʻaʻole pau ma neʻi o ka ʻōlelo. No ka mea, ʻike wau ʻo ʻoe mea hoe waʻa ʻoe. ʻAʻole paha e loaʻa ana kekahi ʻano mea e ʻike ai ʻoe, ʻū, makemake wau e hana me kēlā. A mamake wau e hoe hoʻokahi mai Kona a i Hilo, he aha lā, e maopopo. A hoʻi mai. A hoʻi mai i ka lā hoʻokahi. ʻO ia nō koʻu inoa ʻo ka hoʻokahi. Anyway, and but. ʻO kāu e wehewehe nei, he welo kanaka. He welo kanaka. ʻAʻole ia pili i ka ʻōlelo, ke kiʻina hoʻonaʻauao me kēlā, akā he welo kanaka kēlā, kēlā ʻiʻini e holomua, e e ʻike i ka mea i ʻike ʻole ʻia ma mua. A he ʻano hoʻokūkū. He hoʻokūkū, he mea nui ka hoʻokūkū. Hoʻokūkū iā ʻoe iho, hoʻokūkū i nā hoa. No, nui ka, nui ka makemake o ka poʻe, oh, e lāhui like kākou, pūlama, kākoʻo, pūmiki. Lōkahi! ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAe, okay, ʻae, akā e hoʻokūkū kākou ʻAe. i ka, e, e ʻoi kelakela kākou i kekahi lā. ʻAe. ʻAʻole i mea i piholo ai ʻoe, ʻAʻole. akā i mea e naʻi ʻia ai ka pahuhopu, a ma koʻu ʻike, okay, hoʻoikaika nō wau, a laila hoʻoikaika nō ʻoe. ʻAe. Yeah. A ʻoi aku ana kākou. ʻAe. Yeah. Pahu kekahi i kekahi i mua. Oh my God, ʻakahi a ʻike wau i kekahi huaʻōlelo kōʻieʻie, ke kōʻieʻie a ka waʻa. I ka holo ʻana o ka waʻa i mua, kōʻieʻie ana ke kai ma hope. Ko, kēlā ʻano, ka, kēlā ʻano ʻōmilomilo ana, ke ʻōmilomilo ana ka kai ma hope, kōʻieʻie ana kēlā. Holo ana kekahi poʻe i mua, kōʻieʻie ana ʻo hope. Maʻalahi ka holo o ka waʻa ma hope. E, e, e. ʻAe. He mea, he mea kēlā e holo pū ai kēlā waʻa. Wake riders, ʻeā. ʻO ia hoʻi. ʻO ia, ʻo ia. Manaʻo wau, ʻo ia ka manaʻo, ʻaʻole wau i ʻimi i ka huaʻōlelo ma ka puke wehewehe. ʻO ia ke kiʻi. Kala mai, akā, akā, kaʻu mea e heluhelu ai ma loko o kēlā moʻolelo, noʻonoʻo wau, ʻo ia kāna. No ka mea, ʻōlelo ana ʻo ia no ka mimilo a ka hoe, a laila, ka mea ma hope o ka waʻa, kōʻieʻie, ʻo ia paha nō ia. ʻIwa, ʻaʻole. Hā? He aha ka moʻolelo? Palila? Lila. No Palila Fornanda, Fonaka. Yeah. ʻO kēia kahi kumuhana i ʻoi aʻe ai ka ʻōlelo. Ka ʻōlelo kekahi, ka pūlama i ka heluhelu moʻolelo ma ka nūpepa, ma nā puke. A kamaʻilio ʻia kēlā ʻano. E like me kēlā poʻe book club hoʻi. Yeah. Heluhelu. Ua mana, walaʻau i kēia. Ke, ke lele nei mākou i nā wahi like ʻole, ke mana, ʻaʻole pilikia, maikaʻi, a, akā i ʻike. Loaʻa ana nā ʻIke mākou kekahi. Um, akā, ʻo kēia mea no ka heluhelu ʻana, maikaʻi e, e kūkākūkā ʻia kēia mau mea. Um, ʻo kekahi mea e kāohi ana i ka holomua o ka poʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka ʻae, ka walaʻau, akā, ma nā ʻanuʻu, ʻeā, ʻo ia ka heluhelu ʻole. ʻAʻole lawa. Ma waho aku o ka, oh, ʻo kēia kaʻu haʻawina Hawaiian 438, kēia pule, a pono wau e kākau pepa ma mua o ka Pōʻakolu. ʻAʻole lawa ka, ka heluhelu ʻana i kēia mau, i nā moʻo, kekahi moʻolelo. ʻAʻole wau ʻike inā ʻo Cinderella ma ka nūpepa, a i ʻole kēia moʻolelo no Palila, a i ʻole no ʻIwa, ʻo wai lā. A. ʻatikala nūpepa no ke ao politika a me ka hana ma Lukia ma kekahi wā, ka kēlā heluhelu ʻana, kahi e aʻo ai kēia mau huaʻōlelo hou, kahi e luʻu ai ke kanaka i loko o kēia mau pōʻaiapili a e ola ʻole nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano i kēia mau lā. ʻEā, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele a walaʻau wale nō a ke ka pilikia o nā, nā kumu niu i kēlā, uh, kēlā puʻu uh, Laehaokela, uh, ke, you know, kēlā ʻano. A hiki ke walaʻau ma ka pe, akā, inā mamake e kūkā ma kēlā pōʻaiapili ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole maʻalahi loa. No laila, uh, ʻo ka, ʻo ke pani hakahaka i kekahi manawa, ke kiʻi ʻana i kēia mau haneli kaukani a ʻoi ʻaoʻao ma ka nūpepa, um, ka heluhelu ʻana. E kapa kākou, e ʻōlelo kākou he miliona. E, e, e. No ka leʻaleʻa. E, e. Oh, ke, Na ke, miliona ʻaoʻao. Ke 8 by 11, a laila, miliona. ʻIke ʻoe ma Awaiaulu, miliona paha. Miliona, ʻae. Akā, ʻo ia kekahi o kā māua hana i ko māua wā e aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ko māua wā i hoʻohiki ai i ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo ʻana kekahi kekahi. Aia māua ma Hamilton, yeah, ka hale waihona puke me nā keneka e paʻi ana i mai ka oh, microfiche. ʻUmi, ʻumi keneka i kēlā yeah, me kēia microfiche. A nānā ana māua, paʻi ana kēia Ua mau ʻike wale nō wau i ka hiʻu o kēlā wā. Hoʻokahi paha makahiki, a hū. A laila, kikohoʻe. Mahalo nui ka, ka, ka waiho ʻia ma hope o ka hoʻokahi makahiki. ʻAe. E aho loa ʻo Papakilo. Oh, ʻae, nani loa kēlā. A me ka maka aniani kukui, uliuli a. Yeah, hikiwawe ka loaʻa kēia manawa. Akā, i kēlā, i loko o nā 90, inā māua i makemake ma ka hale waihona puke e ʻimi ana a paʻi ana kēlā kēia ʻaoʻao, kahi manawa paʻi ʻoe, Hoʻi i ka hale nānā, a ua hala kahi ʻaoʻao o kēia moʻolelo. A laila pono e hoʻomanaʻo, ʻo ka pōkaʻa hea kēlā? Hoʻi, paʻi hou. Koho māua e lilo māua i mau haumāna na Puakea i ka wā makua ʻōpio. A ua koho māua pēlā no ka mea ua ʻike māua i ʻelua mau ʻano kiʻina i ke aʻo. Kekahi kiʻina he heluhelu liʻiliʻi a he nānā i nā mea like ʻole o kēlā kēia hua kiko ma luna o ka ʻī, he aha lā hoʻi, a kēlā mau a mea a pau ma ka ʻōlelo. Akā, ʻo kā Puakea, ke kiʻi ʻana i ka ʻike pili a manomano. Heluhelu i ka puke wehewehe holokoʻa, ua kamaʻilio ʻē kākou i kēlā. A me kēlā kāna kiʻina aʻo. A ua koho māua, well, I don't know about no, akā, kala mai, ka manawa ʻo ia ke kumu o ko kāua koho ʻana me kēlā. Koho kāua i nui ai ka hana. Nui ka hana, nui ka loaʻa. ʻUʻuku ka hana. ʻUʻuku ka hana. ʻUʻuku ka loaʻa. ʻO ka, ʻo ka ʻoi kelakela wale nō ke lana aʻe i luna me kēlā. Inā nui ka hana, nui ka poʻe holomua. Nui ka poʻe holomua. No laila, koho māua e hana me kēlā, a ua, ua ʻano kuluma ia kiʻina aʻo iā māua ma muli o kēlā. A malia paha he welo kēlā na māua ma mua, ʻaʻole, ʻaʻole i huʻe. A no laila, kēia mea o ka, and then, me, me kēlā, noʻonoʻo nō wau, kāu mea i hāpai ai no ka, no ka pilikia heluhelu. Yeah. Pilikia mm. ʻimi noiʻi nowelo mm -hmm. laulā paha. Uh, Kuapakaʻa ka moʻolelo. Yeah. ʻO ia ka moʻolelo i loaʻa ai kēlā huaʻōlelo. Okay. No ka mea, hoe ana o Kuapakaʻa. E, palila, ʻaʻole ʻo ia hoe, he ku, pua akua ʻo ia. Anyway, a no laila, no, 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 hoʻoponopono. Anyway, me nā kaukani ʻaoʻao i heluhelu ʻia i kēia kau, hauʻoli wau i ka loaʻa o kēlā huaʻōlelo hoʻokahi me kēia ʻāhinahina ʻana o ke, ka ʻauwae. A no laila, ʻaʻole i lenalena, ʻo ia ka mea nui. A Poʻohina kekahi, a? Poʻohina, poʻohina, oh, poʻohina. Ke emi nei, ke mea, ke mākaukau nei e pā i ka mokulele. E pā i nā mokulele ma luna. Welo ʻohana. Hoʻomoe ka Oh, ʻōlelo ana Hoʻomoe wau. ka pae. ʻŌlelo wau, he, e hoʻokahi hou mea hoʻomakeʻaka, a laila loaʻa ka mea akamai i ʻoi Hōʻike aku mai. ke akamai ke, ke lawe aku. ʻAʻole. Hōʻike mai. ʻAʻole ʻoe ʻike i kaʻu kaʻina hana? ʻike. ʻAʻole. E hōʻea ʻano. Okay, ʻano lōʻihi. Ke lawa nei ka manawa. ʻAʻole wau ʻike i ke kai kanaka i nīnauele ʻia ana. Me he mea lā, ʻaʻahe pōloli o kēia poʻe. A, no laila, ʻae, ka ʻōlelo ʻana no ka mea helu, lawa ʻole o ka heluhelu, pilikia, pilikia ʻimi noiʻi paha. A, he ʻano kuana, kuanaʻike ko ka lāhui. Ka, malia paha, ʻaʻole ia ʻo ka lāhui Hawaiʻi wale nō, he lāhui ʻAmelika, lāhui laulā, kanaka o ka honua. Ua lawa i ka liʻiliʻi. Kiʻi i ka liʻiliʻi a kūkulu i ko lākou manaʻo ponoʻī i luna o ka liʻiliʻi. He uku liʻiliʻi kēlā. He liha kona, kona mea, kona, kāna hua e waiho ai. A noʻonoʻo wau, ah, kiʻi ana ʻoe i ka moʻolelo hoʻokahi no Hiʻiakaikapoliopele, ka mana hoʻokahi na Poepoe, Nani. 29 a mana ʻē aʻe. ʻAe, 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 ʻae. A ua manawa 13, akā, but i ʻike paha ʻoe. No, ke hoʻonuinui nei wau. Akā, he, he nui. He 13 a ua heluhelu ʻia e um, Kuʻualoha Hoomanawanui. Yeah, akā, malia paha. Puke, um, Voices of Fire. Voices of Fire. Akā, malia paha ke loaʻa nei kekahi mau mea ma muli o ke, ma muli o ka oh, nui o ka, ka hoʻokikohoʻe ʻana. ʻAe. Akā, Yeah, nani, heluhelu kēlā moʻolelo, maikaʻi. Mm -hmm. Akā, pehea nā moʻolelo ʻē aʻe? A pehea, pehea ʻo Kamapuaʻa, he hoa hānau? Mm -hmm. ʻAʻole ʻoe ʻike i ka hoa hānau. Pehea ka, pehea ʻo Nā Maka o ka Haʻi? ʻIke ʻoe iā Nā Maka o ka Haʻi? ʻIke wau iā Nā Maka o ka Haʻi. Mm -hmm. Pehea ʻo Lonomakua? Pehea ʻo Lonomakua? He aha ʻo ia i loko o ka moʻo? Pehea, he aha lā ka pilina o kēlā? And a laila, he aha lā ʻo Lono ma ka moʻolelo o Kamapuaʻa? A laila, mea, Kama ka mahiʻai. Oh, loaʻa ʻo Kū ma laila? Oh, Kū kekahi? Oh. Pehea ʻo Keakaokū? He Paipala kēia. ʻAe. No laila, e aho e ʻike i ka Paipala holoʻokoʻa. ʻAe. Yeah? Manaʻo wau, a pili i ka ʻike, a laila, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo kekahi, ka hua ʻōlelo, ka pilina ʻōlelo. A ke noʻonoʻo wau i koʻu kuanaʻike ma ke ʻano he keiki kaiapuni, second language learner ke ʻano. Um, kākoʻo wau, manaʻo wau, ʻolu, ʻoluʻolu hewa kākou uh, i ka, ka lawa o ka liʻiliʻi. Um, manaʻo pū wau, he hopena paha kēlā o ko ka, o ka loaʻa wale nō o ka liʻiliʻi a i ka lāhui Hawaiʻi i loko o kēia mau makahiki. A, akā pili pū i ko ka, pili kēlā, ka ʻike ʻole i ka nui. No laila, a, no ko kākou makalaulā ʻeā, ka, ka lāhui, no ke kaʻawale loa o kākou mai ko kākou ʻōlelo a me ka moʻolelo a pēlā aku, ke ʻike i kekahi mea, ʻano hana nui ka ka manaʻo ʻana, ka hoʻomoe ʻana he, ʻo he ʻike hou aku ma ʻō aku o kēia. A ʻo he aha ka hua ʻōlelo no mea? ʻO, ʻo mea. ʻO no laila, ʻo mea. A no laila, no 30 kumamākahiki, ʻo mea wale nō. No laila, a pili i, manaʻo wau, pili i ka, ka ʻoluʻolu hewa i ka liʻiliʻi, akā, ʻaʻole lawa ka laha, ʻaʻole lawa paha ko kākou hoʻolaha ʻana i kēia mau mea e ʻike ka poʻe, ʻaʻole, ke, ke, no, keu hoʻi ke noʻonoʻo wau i nā keiki kaiapuni. No ka mea, ʻo ia paha ka nui o nā kānaka e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, pehea kākou e hoʻāhuwale ai iā lākou kēia he ʻiliʻili wale nō ma ke kahua, ʻeā. Um, Akā, manaʻo wau, ma laila kākou kekahi, ʻaʻole kākou ʻike ka hiki ke piʻi ma ʻō aku o ka mea a mākou e ʻike ana ma kekahi mau, um, ma kekahi mau haʻawina. No laila, and ʻo ia kekahi pahuhopu o kēia, ʻeā, ka, kēia kūkākūkā ʻana, kēia hoʻolaha ʻana, loaʻa kēia mau moʻolelo, loaʻa kēia mau manaʻo, loaʻa kēia mau haʻawina e lawe kākou e hoʻohana. Loaʻa kekahi mahele a kākou e walaʻau ʻole nei kekahi. ʻO ia hoʻi, ʻo ka pōmaikaʻi o kākou ʻekolu ʻehia lā i loko o ka lumi, poʻe hoʻolohe ana, ka pōmaikaʻi ma ke ʻano o ka, um, ka privilege hoʻi. A he pōmaikaʻi maoli koʻu ʻike wau i koʻu kūlana polopeka ʻōlelo Hawaiʻi. A hiki iaʻu ke hoʻokikina aku i nā haumāna ʻaʻole ʻo nā haumāna laepua wale nō, akā ʻo nā haumāna laeoʻo kekahi, e heluhelu a e hāpai i nā nīnau hoʻokamaʻilio e pili ana i ia mau mea a mākou i heluhelu ai. Ua, ua kālai ʻia ka moku holokai e mākou. A ke holo nei mākou ma luna o ia moku, a ke ʻau aku nei nō i mea, kūkulu i Kahiki, i hea, i Nuʻumealani, i hea lā. ʻImi ana i ka lā Keʻenuiakāne. Akā, ʻo ka ke eʻe ʻana i luna o ia moku, he pōmaikaʻi maoli kēlā. Akā, like me kaʻu ʻōlelo ma mua, waiho ana kēlā kōʻiʻī ma hope. Kau ka waʻa, kau i ka zodi paha, holo ma hope. He aka ka Kahoʻolawe kēlā. Uh, kau mea, holo ma hope, a me holo pū ana. Holo pū ana. A po, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo e pili ana i kēia mea, oh, hea, ʻoluʻolu hewa, yeah. nani kēnā ʻōlelo, maikaʻi, ʻoluʻolu hewa ʻana i ka lawa, ka, ka mea, ka liʻiliʻi. Um, akā, noʻonoʻo wau, yeah, ʻae, hana ʻoe ma Awaiaulu, hana ʻoe ma he, he mau kēkelē ʻōlelo Hawaiʻi mm. kāu mai ke kula nui o Hilo, nani, uh, haku hana keaka ʻo ia, pono ʻo ia ʻimi noiʻi ma nā, i nā moʻolelo like ʻole, ʻo like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, nui ka po, he mau kanaka e like me kākou. A he pōmaikaʻi kākou. A ʻaʻole aʻe kākou e poina ia pōmaikaʻi, a ʻaʻole aʻe e kīkoʻo ʻole ka lima. Kōkua. Kōkua. Yeah, manaʻo wau he mea nui kēlā. Um, kākoʻo piha, uh, ʻōlelo mau wau, he privileged Hawaiian wau. ʻO ia hoʻi. Um, ʻaʻole ma ke ʻano nui koʻu kālā, akā ma ke ʻano uh, nui kaʻu kālā. ʻIke wau he... Akā ma ke ʻano, ʻo wau ke ka, kekahi haumāna o ka papa mua loa o ka Pūnana Leo o Kona. Mm -hmm. Inā i hānau ʻia wau hoʻokahi makahiki ma mua o koʻu hānau ʻia, hala ʻē. ʻEā, ʻaʻole, a laila, ma hea wau? He aha kaʻu hana? Ua hele wau i ke i ka Pūnana Leo, ʻaʻole i pono e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kohu haumāna, noho ma ka papa, a pilina ʻōlelo a pēlā aku. He kōkua paha ma kekahi ʻano, akā, ʻaʻole, ʻaʻole i pono e aʻo. Ua, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi like me koʻu aʻo ʻana i ka pōhinaʻi a i ʻole ka hoe waʻa ma ka hana ʻana. A, a laila, ka, i loko o kēlā ka, ka hiki ke uh, ulu ma loko, ma lalo o nā, kana, nā kānaka o ka Pūnana Leo, pili me Awaiaulu, ka hele i ke kula nui, kēia mau mea a pau, pōmaikaʻi. ʻAʻole paha wau ʻo ka laʻana o ke kanaka Hawaiʻi maʻamau uh, ma kēlā ʻaoʻao. No laila, um, ʻaʻole kēia he mea e hōʻoio ai, he mea kēia e hoʻomanaʻo ai, ʻoiai, inā ʻaʻole kākou hoʻomanaʻo i ko kākou pōmaikaʻi, mm -hmm. a laila, a, a, a noʻonoʻo kākou he ʻano, um, you know, kanaka pio wau i loko o kēia, he, he, he victim, ʻeā, a laila, hāʻawi mai, kōkua mai, kōkua mai, akā ke hoʻohuli wau i koʻu manaʻo, ʻaʻole, he kanaka, he kanaka pio pōmaikaʻi wau i loko o kēia. No laila, ʻaʻole wau e kali a i ke kōkua ʻia, e like me kāu kīkoʻo ʻana i ka lima, kōkua aku i ka poʻe. No laila, ʻo ia ko kākou kuleana, a kākou ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe i, i aʻo, ka poʻe a i loaʻa kēia koho iā kākou. No ka mea, kekahi o ko kākou mau poʻe a makemake, a ua makemake paha ma mua, akā ʻaʻole like me kaʻu, 34, inā he 35 oʻu makahiki, ʻaʻole wau he haumāna Pūnana Leo, ʻaʻole wau hele i ke kula kaiapuni, a laila pehea lā. A no laila, um, ʻaʻahe, ʻaʻole kākou hilahila pilikia i ka oh, pōmaikaʻi, ʻae, pōmaikaʻi. A e hoʻohana kākou i kēlā i pōmaikaʻi ai nā kānaka ʻē aʻe a puni kākou. A puni kākou. A puni kākou. ʻAʻohe graphic i kēia pule. Uh, no laila, uh, okay. Loaʻa ana. yeah, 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 Me kēlā maka ke a puni kākou. um, okay, e lele kākou i nā keiki. Uh, He aha ke, he aha ke kumu o ko ʻolua, no laila, e, e hoʻokahua kākou no ka poʻe. Ua nānā wau iā ia. Ka ʻaoʻao ʻōlelo, ʻaoʻao ʻōlelo. Kekahi hana keaka kēlā. Um, akā. E wehewehe wau. I ka pō o Akua. O hua paha. Um, oh, manawa o hua. hua paha, ʻeā, hua paha. Um, Kaipu, 20 kūmā, kūmāono, Kaʻiu, ʻelua makahiki ma lalo? ʻEhā. ʻEhā, 22. Aia piha 21. Kahi, okay. No laila, ma, no laila, 25 makahiki i hala, ʻo ia kēia ka hoʻomaka ʻana e ka hānau i ke keiki, hānai, a he au ʻokoʻa kēlā, nui ka loli i loko o nā makahiki 25 i hala, ke ʻano ke kanaka, ke kuanaʻike o ke kanaka, ka nohona, nā mea a pau. A, a ke hoʻo, ke nānā kākou i ka pōʻaiapili ʻōlelo Hawaiʻi, maliʻa, he mau mea i holomua i kēia manawa, a laila ke hoʻohālikelike maliʻa heleleʻi kekahi mau mea kekahi. Akā, kēlā wā, um, 15 makahiki o ka Pūnana Leo ma kēlā wā, ka, ke kula kaiapuni. No laila, he mea hou ma kekahi ʻano. ʻAʻole a puka, a ʻekahi a puka paha nā haumāna mua o ke... 2 kaukani ma hope pono o ka hānau ʻana o Kaipu. Yeah, no laila, he wā hou kēia o kēia ʻano hana. Um, ua hana kekahi mau kanaka a hoʻomaka e hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, uh, like me kaʻu, he ʻano, he mea hou ma kēlā wā. No laila, no ka ʻike i ke ʻano o ka nohona, ke ʻano nā kanaka a puni ka ʻohana, a puni ke keiki, a ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēia, kēia ao i noho mana nui ʻia e ka ʻōlelo Pelekania a me nā kuanaʻike e hoʻoulu ʻia i loko o kēlā. No ke aha ʻolua i hoʻoholo ai loko o kēia ʻohana ma waena o kēia mau kānaka he ʻōlelo Hawaiʻi? A he aha ke kumu? A no ka ʻohana, ma ka noʻonoʻo i ke keiki, ka noʻonoʻo i ka lāhui, ka ʻōlelo, he aha kēlā mau manaʻo e hoʻokele ana i kā ʻolua i hoʻoholo ai, a laila kā ʻolua e hana ana ma luna o kā ʻolua i hoʻoholo ai? Ua manaʻo wau, ʻo kekahi mea e hoʻokele ana i kēia koho, ʻo ia hoʻi nā kūpuna. A ua Ua hōʻea māua i kēia ʻano hoʻomaopopo ʻana, ʻo ka ʻōlelo ka mea e pili mau ai ko māua moʻokūʻauhau i ko māua mau kūpuna. No laila, he ʻimi kēia, he ʻimi i ka hoʻopili ʻana i ke au i hala me kēia au e holo nei, i ʻoi aʻe ai nā keiki a me ka ʻike o nā keiki ma mua o nā hunahuna liʻiliʻi i loaʻa iā māua. A ʻo ia kekahi mea nui. A ua, ua hānau ʻia māua me kēia pōmaikaʻi o ka ʻili keʻokeʻo, ʻilikea. ʻIlikea. ʻAe? A i loko o kēia wā ʻAmelika me kēlā, ʻae, ua koho nā kūpuna e moe ʻilikea, moe ʻilikea, moe ʻilikea, a loaʻa kēia ʻilikea a hiki i kēia lā. A pēlā nā, nā keiki a māua ua ʻilikea. A kēia, a, a he, he pōmaikaʻi ia aʻu e hoʻonalo ʻole ai. No ka mea, ʻo kēia pōmaikaʻi kekahi mea e noho pū ai, ʻōlelo nō noʻu iho, e noho pū ai wau i waena o ka poʻe ʻilikea, ʻaʻole ko, ʻaʻole lāhui Hawaiʻi ke ʻano, a ʻaʻole lākou ʻike. Walaʻau ana lākou iaʻu me mea lā ua like. A ʻo wau, ʻaʻole wau noʻonoʻo ana pēlā, noʻonoʻo ana wau, okay, pehea ana wau e lanakila ai? Pehea ana e lanakila ai ka lāhui ma nei? A e kī, kīkoʻo mau ana ka lima. Kiʻi ana i kekahi poʻe makemake. ʻili kea, ʻili ʻula, ʻili kou, he aha lā. Um, a. ʻAʻole wau hōʻole ana i kāu, kākoʻo loa wau i kāu. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi mea i i loaʻa ai ka ʻike e pili ana i nā kūpuna. A ʻaʻole ʻo, ʻaʻole ʻo ia mea o ke kupuna laulā like me, oh, the ancestors, me kēlā. ʻAʻole, ʻaʻole me kēlā, ʻo nā kūpuna ponoʻī. A kikoʻī. Yeah, kikoʻī. A loaʻa, you know, loaʻa nā moʻolelo no nā ʻano uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā hana a nā kūpuna i hana ai. ʻAʻole e nele ana ka ʻohana ke ʻole ka mākaukau ma ka ʻōlelo. Um, ʻAʻole, ʻaʻole kāua i pane pololei i kāna nīnau uh, no, no ke koho ʻana. ʻO kāu, ʻo ia ke kokoke loa, ʻo kaʻu ʻauana. ʻAe, ʻae, akā, ʻo kekahi mea ʻē aʻe, ua i, i ko kāua hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo, ua ʻike kāua, penei kāua e ʻike ai he Hawaiʻi yeah. māua. A e hōʻike. E hōʻike. E ʻike ʻia ke kanaka ma kāna. Ma kāna ʻōlelo. A ʻo kēlā ʻatikala, he mea nui kēlā iā māua. A ua ʻike māua, ʻaʻole paha i wehewehe ʻia i kēlā wā, akā kēia manawa, ʻoiai ua oʻo, ua aʻo māua i nā mea akeakamai, hiki ke kālailai ʻia i kālailai ʻia kā māua mau koho mai ka wā i hala. A manaʻo wau ua ʻike māua i ka mana o ka ʻōlelo a me ka mauli o ka ʻōlelo a me ko māua hoʻopihapiha ʻana kahi mea o loko, kahi mea i nele. A. Kahi mea ʻike ʻole ʻia. Kahi mea ʻike ʻole ʻia. He mea ʻike ʻole ʻia e ke kanaka, akā ʻike ke kanaka loaʻa ia mea. ʻAe. A he haka i loko o ke kanaka. A hoʻopihapiha ʻia kēlā haka i nā ʻano ʻike like ʻole. A ʻo, ʻo ka hoʻopiha ʻana ia haka me i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he mea kēlā e ʻano hulihia ai ka noʻonoʻo o ke kanaka. No laila, me ia manaʻo, he aha ia ʻano noʻonoʻo a ʻolua e, e ʻimi ana, e hoʻāʻo ana e hoʻoulu ai i loko o nā keiki? A no ka mea, manaʻo wau ʻo ia kekahi mea nui. Walaʻau ana ʻae no ka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole kākou nānā ana i ka vocabulary, ʻeā, ʻaʻole, I mean, ke, uh, mea, mea nui ka huaʻōlelo no, no nā pōʻaiapili a pēlā aku, akā, ʻaʻole kēia he, ʻaʻole ʻimi ana i ka ʻōlelo haole me nā huaʻōlelo Hawaiʻi. Um, kekahi pilikia o kēia mau lā ma kekahi ʻano, ʻo wau kekahi i loko o kēlā ke hoʻāʻo nei e hoʻoikaika. Akā, um, ma, ma, maliʻa o kekahi ʻano, i koʻu manaʻo, ke, ʻeā, um, wala, ʻōlelo ʻo um, Tiongo, um, kēlā, the, the cultural and political control is not enough without um, without control of the mental universe. Mm -hmm. Yeah. Mm -hmm. The quickest conquest to that is, or the quickest route to conquest that, whatever lā kāna ʻōlelo, is language. Language. ʻEā. No laila, i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi e ulu ai paʻa i kekahi ʻano kuanaʻike, kekahi manaʻo mm -hmm. no kou wahi i loko o kēia honua, i loko o kēia ao, kou kuleana i loko o kēia ao a pēlā aku. No laila, ma ka hoʻoholo ʻana e hānai i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he aha ka ka pahu hope paha a ʻolua e e ʻimi ana o, o, ma laila e hiki aku ai i kekahi wā um, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka ʻaoʻao kanaka paha ke ʻano o kona noʻonoʻo ʻana? Manaʻo wau, ʻo kekahi pane ʻano maʻalahi, ʻano like me kaʻu e kūkulu ana ma luna, ma mua, ʻo ia hoʻi, ʻilikea māua. He aha ka mea ʻike ai nā keiki he Hawaiʻi lāua? ʻO ka ʻōlelo. ʻO kekahi mea, a, ua ʻano hilahila wau i koʻu lohe ʻana i kēia, akā, ma hope ua noʻonoʻo wau, pau, uoki ka hilahila. ʻŌlelo kaʻu kaikamahine, kahi mea me kēia. A nānā i kēlā poʻe haole ma ʻō, namu haole ana, hele mai ana, haʻi ana iā mākou, poʻe haole kēlā. A nānā aku wau i kēlā poʻe, noʻonoʻo wau. Whoa, ʻili kou lākou. A noʻonoʻo wau, poʻe haole. Oh, ʻike wau i ko, kāna mea e noʻonoʻo ana, a me ke ʻano o kona kuanaʻike. A ke ʻike nei ʻo ia, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi kēlā poʻe. Hoʻohaole ana kā lākou hana, he haole. ʻAe. ʻEhia ona makahiki ma kēia wā? Oh, liʻiliʻi. Keiki. ʻAe. Keiki. ʻEkolu, ʻehā. ʻAe. Ma, ma, a manawa ma ke kula kiʻekiʻe kekahi. He, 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 he kai kēlā aʻu e hoʻokele mau ana me kaʻu mau keiki. ʻAe. A, a, ʻaʻole, ʻaʻole ma ke manaʻo, ma ke ʻano like, kāpae piha i kēlā. ʻAʻole wau Akā, makemake e kāpae ʻaʻole, piha. akā pono e ʻano hoʻokuanaʻike ma kekahi ʻano, ʻeā, ʻAe, e Kawelo Kalaimoku, ʻae, akā, e, e hoʻomanaʻo kākou i ke kumu. ʻEā, no, ʻoiai ua kāʻili ʻia, ʻoiai ua mea kēia, mea kēia, no laila, ʻano, ʻAno akā. pō, pōmaikaʻi ʻolua. E, ʻEā, me ʻae, kēlā. ʻae. Pōmaikaʻi ke hōʻili nei māua i kēia pōmaikaʻi ma luna o ʻolua, e ʻike ʻolua i ko ʻolua pōmaikaʻi. Aloha nō kēlā poʻe ʻili kou, ʻaʻole paʻa ka ʻōlelo. Paʻa ana ʻo mole mea, ʻo maʻomaʻo ma ka lima. Aloha nō. Aloha nō. Oh, kala mai. Auē nō hoʻi. Auē, ka pena. Noʻonoʻo ana wau no ka hoʻo... Ko māua wā i hānau ai ke, ke keiki mua. ʻAe, ʻaʻole i lawa ka ʻike. ʻImi mau ana māua ma ka puke wehewehe ʻōlelo. ʻImi mau ana i kekahi mau hoa kanaka inā ua paʻa ka ʻōlelo. Akā, kākaʻikahi nā keiki, well, māua he mau makua ʻōpio i kēlā wā. Kākaʻikahi nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kekahi mea a māua i hoʻohiki ai, ʻo ia nō, kapu ka hale, kapu kēia ʻohana. ʻAʻohe ʻōlelo haole, ʻaʻohe mea Pelekania, ʻaʻohe kīwī, ʻaʻole māua uku i ke cable, ʻaʻole i nui ke kālā. ʻIlihune. Akā, ʻaʻohe kīwī, ʻaʻohe hoa kipa namu haole i nā wā mua. Ua kapu. Ua kapu loa. Ua kapu loa. A ua lawe māua i nā, ua pōmaikaʻi māua i ka hiki ke lawe pū i nā keiki i ke kulanui. ʻAe. A ma waena o māua wale nō ka hānai ʻia ʻana. Koi wale nā kekahi o nā. ʻO mea kekahi, Morales. ʻAe, ʻae, ʻae. Kahi manawa kōkua ʻo ia. ʻAe, malia. Malia. Aia ʻo ia ma ke kula. He aha ka mea e kōkua ai? Oh, ʻae, oh, e kōkua wau, mālama ʻoe iā Ka Ipu. Lawe ʻoe iā Ka Ipu. I hiki iā māua ke aʻo i nā papa. ʻAe. ʻAe. A kohu kinipōpō peku ʻo Ka Ipu a me Kaʻiu, kīloi ʻia ma waena o māua a i ʻole kekahi hoa hana. Um, pēia pū me um, uh, Kumu Ipo Wong, ʻAe. kahi manawa, nanea nā keiki ma ka lumi mānaleo, hele māua hana kahi mea, hoʻi mai kiʻi nā keiki. A ua ʻōlelo mau ʻo Kaliko no ka ʻauʻa ʻana i nā keiki. ʻAuʻa. ʻAe. U, mamake ʻoe wehewehe? ʻAe. Nīnau ʻia, he, aia kēia. Kēia mau nīnau a pau ʻaʻole hāpai nei, ʻo ia kekahi mahele nui o kēlā me kēia lā. ʻAe. ʻAe. O koʻu noʻonoʻo. ʻAe. A, a kekahi, a ʻehia lā makahiki aku nei ka ʻōlelo ʻana pēlā. Okay. ʻŌlelo, nīnau ʻia, nīnau ʻia, pe, he aha ke kāu kiʻina hānai keiki me kēlā? A, ʻōlelo wau, ʻauʻa. ʻAuʻa. ʻAuʻa wau i kaʻu mau keiki. A nīnau mai kekahi a ma hope, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā, nīnau, nānā, nānā, nānā mai, nānā mai ana, me mea lā, ʻauʻa, he mea hewa kēlā. ʻAʻole. ʻAuʻa, mea Hawaiʻi kēlā. He aha kā kā, well, kēlā wā ʻaʻole i kaulana kēlā mele, ʻeā, e like me ka wā ma hope o ka mauna. Akā, you know, loaʻa kēlā mele, ʻauʻa ʻia e kama. Kapu kēlā mele. Kapu i ka poʻe hula. No ke aha? No ka mea, pono lākou e ʻauʻa i kā lākou māhele hana. Kā kākou māhele kēia ʻo ka ʻōlelo a me ka ka ʻike ʻana o ka Hawaiʻi, he Hawaiʻi ʻo ia. ʻAuʻa wau. ʻAuʻa wau iā lāua. A ia ʻauʻa ʻana, ʻo ia hoʻi, mea, ʻimi māua ia mea, Kaimiola Earl, mālama keiki ʻo ia ma ka hale, mea, boom, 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 uku, kēlā me kēia mahina. ʻAe pilikia? Kiʻi papa hou aku e aʻo, e aʻo ai. Hoʻokaʻa, ho, hoʻonui ke kālā i hiki ke lawe ʻia ke keiki e ke kaikanaka ʻōlelo Hawaiʻi. Mālama. ʻAuʻa. A i ʻole ʻauʻa me ʻoe. Ma yeah, a i ʻole, ma ka lima. ʻAe. Ma ka lima. Kahi lima kākau ana ma ka papa keʻokeʻo, you know, papa ʻōmaʻomaʻo paha i kēlā wā, i loko o ka lumi papa, kākau ana, mea, pohā ana ʻo hope. ʻAe pilikia, pohā ana, okay. Alia, hana ʻoukou ma nā pūʻulu liʻiliʻi, mālama ana wau iā Kaipu. ʻAe pilikia, kumu, ua ʻike nā haumāna i kaʻu, o kā māua, ʻauʻa ʻana i ke keiki i mea e paʻa ai ka ʻōlelo. Mai ko lāua wā ʻuʻuku mai, ua maʻa i ke kahua kulanui. A ua nanea me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Ua ʻike lāua i kā māua hana. A inā lāua me māua, ʻimi māua, o ʻimi wau i mea e hana ai nā keiki ma ka papa. Kaʻahia nā pepa, a i ʻole ʻohi nā kāleka. Kekahi mau haumāna mamake, me he mea lā he wahi ʻīlio me kēlā. He ʻano circus. Yeah, kēia, ʻaʻole i nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi me nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā wā. A kekahi manawa. Kā, kā māua meʻe? Kā māua mau meʻe, ʻo ia nō, ʻo mea, Pila me Kauanoe, a laila, kekahi poʻe kākaʻikahi hana ana ʻo Noʻeau me kāna keiki hānai, a laila, mea, no, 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 ʻaʻole nui loa ka poʻe hānai i ka poʻe keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hānai piha, kapu ka pilina. Kapu. Mea nui kēlā. Kapu. Like me kāna i ʻōlelo ai, ʻo ia ka, ʻo ia ke ʻano o kā mākou mau pilina, mea, kapu, ʻaʻahe namu. Namu, he ʻōlelo pelapela kēlā. He ʻōlelo pelapela. He kumu kēlā e lele ai ka lima. ʻAe. He kumu kēlā e ʻike ai i ka hoʻopaʻi. Nui nā ʻano mea e paʻi ʻole ʻia ai kā māua keiki a pono e paʻi. Inā noʻonoʻo wau i koʻu wā e hānai ʻia ana. E aho paha ka hoʻākāka. ʻAʻole māua i paʻi i nā keiki, akā ʻaʻole māua i pane i nā keiki. Well. Inā i puka ka ʻōlelo haole, A ʻaʻole i puka. Reverse corporal punishment? Yeah. ʻO ia ke kumu o ka ʻōlelo ʻana e hoʻoponopono i kēia ʻōlelo. Akā, ʻaʻole i hoʻomaka kēlā The views do not necessarily reflect the views of the ʻAha Pūnana Leo. ʻAʻole, ʻaʻole i hoʻomaka kēlā ʻano koho ʻana i ka namu haole a hiki ka nui ʻana o lāua. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole i namu haole nā keiki. Ka nui o ka manawa. Ua aʻo ʻo Kaʻipu i ka ʻōlelo haole ma ka Pūnana Leo. A ua uluhua loa māua. Uluhua. No ka mea, ua maʻemaʻe kāna ʻōlelo. Oh my God. A kapa ʻia ʻo ia ka puke wehewehe ʻōlelo. Ma ke kula. Ma ke kula. ʻO Kaʻipu ka puke wehewehe ʻōlelo. E Kaʻipu, he aha kēlā? He aha kēia? ʻImi ana nā kumu i ka ʻike mai kā māua keiki. A nīnau wau, ʻo, ʻoiai ke kōkua nei kaʻu keiki i nā kumu a a ʻoukou e uku nei, he aha kā ʻoukou uku i kaʻu keiki? Manaʻo, manaʻo ka poʻe, ka poʻe luna o ka ʻAha Pūnana Leo, aloha ʻoukou, hoʻokano paha wau, akā, inā hoʻouna ana wau i kaʻu keiki, a ʻoi aku ka mākaukau o kaʻu keiki ma ka ʻōlelo ma mua o ka poʻe nāna e mālama i kaʻu keiki ma ka Pūnana Leo, ʻAʻole wau manaʻo, pono wau e uku. A, and then, mea, Kaimiʻola Earl, ua ʻoi aku kāna ʻōlelo ma mua o kaʻu keiki. Maikaʻi wau. ʻAe. Maikaʻi wau. ʻO kekahi mea, ma muli o ko Kaʻipu ʻike ʻole i ka ʻōlelo haole, ʻaʻohe ona hoa ma ka Pūnana Leo. Ua mehameha. A, no kā māua mau keiki ʻelua, ua Akā, ʻaʻole mehameha. he mea no kā kāua mau keiki wale nō. ʻAe. He mea maʻamau. ʻAe, ʻae. He mea No nā maʻamau. keiki Akā. ʻōlelo Hawaiʻi. Nā keiki i wali ka ʻōlelo, i paʻa ka ʻōlelo, i aʻo ʻole ʻia ʻAe. ka haole, ka, ka Pelekania. Ke ʻike nei wau i kēlā me kaʻu keiki, ka hiapo, aia ʻo ia ma ka Pūnana Leo, a kona makahiki mua kēia, akā ʻaʻole i hoʻouna koke iā ia. Hoʻokahi makahiki a laila komo i ka papa mālaaʻo. Akā, ʻike wau no ka mea like, ʻauʻa, a no laila, ʻauʻa, a he keiki ʻōlelo Hawaiʻi, a he keiki i hānau ʻia ma ka maʻi ahulau kekahi. No laila, kaʻawale o ke kaʻawale o ke kaʻawale. Mea nui iaʻu kona launa ʻana me nā kānaka, akā ʻaʻole wau mamake iā ia launa me nā kānaka ʻōlelo haole, no laila, ke hoʻomaka i ka Pūnana Leo. A. Nā, nā mahina, ka hapa mua o ka makahiki e ʻōlelo ana nā kumu, maikaʻi loa ʻo ia, helu ʻekahi ʻo ia, akā ʻaʻole ʻo ia walaʻau nui me nā, me nā keiki. Walaʻau ʻo ia me mākou, me nā kumu. ʻAe. ʻOiai, ʻAe. ʻaʻole paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, um, ke ʻike pū nei wau i kēlā, a ua lohe wau i kēia mau moʻolelo no nā, i nā makahiki. 25 makahiki ma hope. Akā, no laila, ʻo ka haʻawina, i koʻu manaʻo, pili kēia i ka Pūnana Leo, pili kēia i ke kula kaiapuni, Pili kēia i ka papahana hoʻonaʻauao keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e like me kāu, ua ʻaʻole 25 makahiki, 40 makahiki mai ka hoʻomaka ʻana. He hanauna me ka hapa kēlā, ʻeā. No laila. ʻElua hanauna. ʻElua hanauna, e, kēia mau lā, e, e, pehea lā. ʻElua hanauna. No laila, pehea lā? Ua holomua paha, ʻeā. No laila, a manaʻo wau ʻo ua hoʻokumu ʻia kēia mau papahana me ka manaʻo e kiʻi ʻia nā keiki ʻōlelo haole a e aʻo iā lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻaʻole ma nā wahi a pau, ʻaʻole kēia he mea maʻamau loa, akā ke ulu aʻe nei kēia ʻano ka heluna o kēia ʻano poʻe. A hiki ke piha kekahi hapahā o ka papa i nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, manaʻo wau ua hōʻea kākou i ka wā e noʻonoʻo hou ai kākou i ke kuanaʻike, ka pahuhopu, a nā, nā, nā mea e ana ʻia ai ka holomua me ke kō, no ka mea, ʻokoʻa ke anaina i kēia manawa. ʻO kēia kanaka e komo ana, nā ʻohana e komo ana, ka, ko kākou ʻike, ka laha o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka laha o ka ʻike, kēia mau mea a pau, ʻaʻole loa kākou i hōʻea, akā ʻaʻole loa kākou ma ke kūlana like a kākou e noho ana he 40 makahiki aku nei. No laila, pono e hiki ke hoʻo, ke piʻi aʻe nei ke kūlana mākaukau o nā haumāna, pono pū e piʻi aʻe ke kūlana mākaukau o kēia ʻaoʻao o nā hoʻonaʻauao. Lo, I mean, na, Ke loli ke kūlana au. kumu. ʻAe. Well, ʻAe, ʻae. kala mai. ʻAe. Um, Kala mai. aloha nō ka loaʻa ʻana he, he haneli, kūlana, kumu, kaiapuni, hakahaka, malia paha no nui. Yeah. Akā, ma kahi o ka haneli, a, a, ʻaʻole e kūlia nei ka lāhui e hoʻopiʻi. Huh, uluhua wau. Akā, you know, but ʻōlelo ana wau mai koʻu kūlana E, e. pōmaikaʻi. ʻAe. Ko, a, a no, I no, no, loko o I ka was like, pōʻai, ʻaʻole hiki iaʻu ʻae. ke ʻōlelo pēlā, akā, hey, he aha kaʻu e hana ai? Okay, huakaʻi ʻōlelo Hawaiʻi ka hoʻolawe manuahi no nā kanaka makemake ana e lilo i kumu kaiapuni. Let's go. You know, hoʻowaiwai. ʻAe. Akā, ʻo kekahi mea aʻu e noʻonoʻo ana i kāu ʻōlelo ʻana, o kā kākou kamaʻilio ʻana e pili ana i ke ʻano, ke ʻano o ko kākou hōʻola ʻōlelo Hawaiʻi ʻana a, a me ka hoʻonaʻauao. A, you know, i ka, ʻaʻole i puka ʻo Kaipu mai ke kula kaiapuni. ʻAe. Hele ʻo ia i ke kula o Kamehameha. I ka papa ʻeiwa. I ka papa ʻeiwa. I ka papa ʻehiku, e hoʻomaka ana ʻo ka papa ʻewalu kona hoʻāʻo ʻana no nā, uh, i nā kula um, uku me kēlā, me kāna hana ʻana i nā hōʻike ana mākaukau me kēlā. ʻAʻole i hopo iki wau i ko, uh, kā māua paha, Yeah. i kāna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Mm -hmm. Yeah. No ka mea, ua, um, ua paʻa ʻē kāna mm -hmm. ʻōlelo. ʻAe. Mai, mai ka pūʻā o ka makuahine a puka i ke ao mālama. No ka mea, ʻaʻole i hoʻomaka ke koho ʻōlelo Hawaiʻi i ka wā i puka ai ʻo ia i waho i ke ao mālama. Yeah. Hoʻomaka ma mua o ka mau ʻana o ka hua i loko ona. A ʻo ia ko, ko māua mea i koho ai me kēlā. A, no keka, kekahi kumuhana, no, no ke ku... Oh, pono wau e akahele i kaʻu mau huaʻōlelo ma nei. Um, akā, ʻokoʻa iki paha o ka ipu. Kuʻikuʻi mau ana ka manawa o kona poʻo i ke kilina. He aha kāu? Ua hōʻea ʻo ia i ka luna loa o nā, o ka mea i Hiki nō, hiki kala mai. ma kēlā Noʻonoʻo lumi ana wau papa. kahi manaʻo ʻē aʻe. You know, kuʻikuʻi mau kēlā, he, he hit the ceiling, ʻo ia kēlā ʻAe. ʻōlelo haole, mahalo i ka ʻōlelo noʻeau haole. Pololei, ʻaʻole i loaʻa nā mea e ʻaʻa ana iā ia. ʻAe. Hoʻokahi kumu. Kumu kanaka mea haole piha aʻo ana i ka ʻōlelo haole ma laila, hōʻike ana i, a, hōʻike ana kēlā kanaka, kēlā kumu i nā ʻano moʻolelo haole iā Kaipu, ua hoihoi ʻo ia. A, no ka mea, ʻo Kaipu, e aʻo ʻo ia iā ia iho i ka heluhelu. Ma muli o kona makemake. Heluhelu haole. Heluhelu haole. Ma muli o kona makemake e pāʻani wikiō. ʻE, ʻe. Game Boy, he aha lā kāna ka mea, yeah, Game Boy. Mamake ʻo ia heluhelu i ka Spider-Man, lawe ʻo ia iā māua, uluhua māua, ʻōlelo māua, aʻo ʻo ia iho. A ʻo ia kāna i hana ai. No laila, ua ʻano ʻokoʻa. Papa ʻehā paha, papa ʻekolu. Ua liʻiliʻi ʻo ia. Ua pūʻiwa wau, nohonoho wau, inā ʻo wau, kiloi wau i kēlā mea pāʻani ma ka ʻōpala, kiʻi wau kahi mea ma waho, ʻeli i ka lepo. Akā, ʻokoʻa. But, yeah, no laila, ua pono ʻo ia e haʻalele. Ke ʻike nei nō kākou i kēia mau lā, loaʻa ka poʻe puka ma Nāwahī hele ana i nā kula Ivy League. Okay, maikaʻi kēlā. Maikaʻi. Loaʻa nā ala e aʻa ai ka haumāna. Kaʻiu i kona komo ʻana i ke kula kiʻekiʻe, Mahalo nui iā Kamehameha no ka mea, kū mai ʻo Kamehameha a mea, ʻōlelo lākou, ʻo ʻoukou poʻe kula hoʻāmana, e, mea, e uku mākou ko ʻoukou hele ʻana i ke kula nui kaiāulu. ʻAe. Inā nō makemake ʻoukou e hana pēlā. Kaʻiu, ʻelua kekelē ʻāʻā i loko o ka wā kiʻekiʻe, kula kiʻekiʻe. And ʻo ia ka mea i ola ai ʻo Kaʻiu. Ua Ua pau kona hoihoi. A ʻo, e like me ka ipu, ʻaʻohe mea hou. Yeah. Ua manakā. Aloha nō ke kula o Kamakau, aloha ʻoukou. Ka haʻawina. A no laila, ua hoʻāʻo ʻo ia no Kamehameha, ʻaʻole komo. Aia ma ka papa, ka, ka, papa inoa kakali. Yeah. Hiki nō, e ʻike ana inā ʻo ia kona ala, ʻaʻole kēlā kona ala. ʻAʻole i koho ʻia, a E like me kā Kaliko, mahalo i ke kula o Kamehameha a me nā ʻano kālā manawaleʻa i hiki iā ia ke komo koke i loko o ke kula nui. Komo ʻo ia mai ka papa ʻeiwa, hoihoi ʻo ia, nonoʻo ʻo ia, oh, ʻōlelo ana, hoʻokahi papa, pehea, e komo wau ʻelua, haʻi wau iā ia, e uku wau nā mea keu, inā ʻoe hoihoi, komo. A ua koho ʻo ia e komo i nā papa keu kēlā kēia makahiki kula. A puka ʻo ia me ʻelua ʻāʻā, ʻelua associates. Puka i ka wā a maʻi ahulau, ka makahiki 20, 22, akā ua hoʻomaka kona ʻimi ʻike, ʻimi naʻauao ma waho aʻe o ka mea i aʻo ʻia ma ke kula nui, ma, ma ke kula ʻo Kamakau. ʻAe. But ma muli o Kamakau, ʻeā, ko lākou komo ʻana i loko o kēlā papahana me Kamehameha, a ʻike lākou, oh, eia ka palena o mākou, eia ko mākou mau mea ikaika, he aha ka, kekahi ʻaoʻao e pono ai ka hoʻoikaika ʻana, a ua loaʻa kēlā hoʻoikaika ʻana, a ua, ua alu like. No laila, ʻo me kēlā, manaʻo wau, maikaʻi loa kona noho ʻana ma Kamakau. A komo ʻo ia i loko o ke kulanui, ʻelua makahiki, paʻa ka lae pua. Paʻa ka lae pua. ʻAkahi a puka kona mau hoa makahiki like me ka lae pua. Puka ʻo ia ʻo Kaʻiu mai ke kula ʻo Kamakau. ʻAe. A aloha māua i ke kula ʻo Kamakau. Aia māua ma laila ma ka hoʻokumu ʻia ʻana o ke kula. ʻO māua nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi no nā mākua. ʻAe. Ma Kailua. No laila, ʻelua oʻu manaʻo. Ka mua, no ka poʻe hoʻolohe ʻana, ʻeā, eia kekahi laʻana hou aku e kinai ana i kēlā hopohopo naʻaupō o ka pehea ana kaʻu keiki ma ka ʻōlelo haole inā hoʻouna wau iā ia i ke kula kaiapuni a a laila you know oki loa inā hānai ʻia ma how you guys are abusing your kids and you know kēlā ʻano a no ka mea he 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 manaʻo a laulaha kēlā ʻae ʻae a hiki i kēia lā a naʻaupō no laila um you know, eia kekahi laʻana, a e hoʻonaʻauao kākou i kēia ʻike. Um, akā ʻo ka, mamake wau e hoʻi i ka, ke kumuhana no ka Pūnana Leo a me nā kula kaiapuni, um, i ʻike ka poʻe, ʻaʻole kēia he, he hoʻohalahala. Um, akā, ua hiki, ʻeā, inā e ʻimi ana kākou i ka holomua, pono e hiki ke loiloi, pono e hiki ke loiloi ʻoiaʻiʻo. A, akā, ʻōlelo, no ka mea, loaʻa kēia mau hopohopo iaʻu no ka lohe ʻana no nā makahiki he nui ma ka Pūnana Leo, ma ʻaneʻi e aʻo ai kaʻu keiki i ka ʻōlelo haole. And I'm like, ah, come on. Akā, a laila, hoʻomaka wau e ʻike a i ka ʻoiaʻiʻo o kēlā, a pilikia maoli ka naʻau, no ka mea, noʻonoʻo wau, I mean, e like me kā ʻolua, noʻu, like, bruh, hana nui wau. Hana nui. Mōlia! ʻAʻole maʻalahi kēia hoʻokaʻawale ʻana mai ka ʻōlelo Pelekania. Mōlia ma ka ʻaoʻao pilina kanaka, ma nā mea e pili, nā hana a pēlā aku. A no laila noʻu, ʻaʻahe koho, pono e hoʻokō i ka pahuhopu. Pono. Inā ʻaʻole, a laila he hana ʻino wale i ke keiki. Pono e hoʻokō. No laila, No laila, huki, pilikia ana ka naʻau, akā, a, ʻo kaʻu mea e, e hoʻomanaʻo mau nei, kūpaʻa mau nei, ʻeā, a, no kēia ʻano hoʻonaʻauao ʻana a pēlā aku, no ka, no ka ʻōlelo, no ka pono o ka ʻōlelo, ʻae. Akā, a, you know, i mea aha ka waiwai, ke koʻikoʻi o ka pono o ka ʻōlelo? Well, ʻo ke kanaka, ʻeā, a, ke. I ka, i ka pau ʻana o ka ʻōlelo, ʻeā, i loko nō o kona mana, ke pau ka ʻōlelo, ʻaʻale, ʻaʻale ʻo ia uē, ʻaʻale ʻo ia ʻeha, ʻaʻale ʻo ia hoʻopaʻahao ʻia, ʻaʻale ʻo ia hoʻomaka e ʻai i ka lāʻau ʻino, a, a pilikia i ka lama, a hoʻomaka e pilikia ma ka ʻaoʻao hoʻonaʻauao. ʻO ke kanaka nona kēlā ʻōlelo, ʻo ia ka mea inu ana i ka lama, ʻo ia ka mea pilikia ana i ka lāʻau ʻino, ʻo ia ka mea uē, ʻo ia ka mea ʻeha. ʻAe. No laila, ʻo ka, ke koʻikoʻi o ka ʻōlelo, ʻo ia ka, kona pili, kona mea e kanaka ai ke kanaka, ka Hawaiʻi ʻana o ka Hawaiʻi, ke ola o ka Hawaiʻi. A, no laila, ma kēlā ʻano hoʻomanaʻo ʻana, um, you know, no ka poʻe e ʻano nūnē ana i kēia manaʻo hoʻokahi a i ʻole hopohopo ana, oh, ma laila memea, a hoʻoholo wau e hoʻomanawanui i loko o kēlā, ʻoiai, a i koʻu manaʻo, pēlā wau, a pēlā paha kākou e kōkua ai i ko kākou kaiāulu, ko kākou poʻe, ka ʻike ʻana o nā ʻohana ʻē aʻe ma ke kula, ka hōʻea ʻana o ke keiki, ka lā mua loa, ʻeā, a aia kāna keiki ma laila ʻelua, ʻekolu, pehea, ʻumi makahiki, a laila ʻike kēia keiki, ʻaʻale ʻo ia komo i ke kula hoʻokahi lā, akā ʻōlelo Hawaiʻi. A aia ʻo ia ma ke kula a pāʻani, ʻōlelo Hawaiʻi. Me ka makua, ʻōlelo Hawaiʻi. Me ke ku, ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomaka nā ʻohana e ʻike i kēlā, a ʻike lākou i kekahi, i koʻu manaʻo, ʻike lākou i kekahi ʻano ʻoiaʻiʻo o kēia, kekahi pae, ʻaʻale ka pae kiʻekiʻe, akā kekahi pae o ka hoʻokō ʻana. A no nā ʻohana e hoʻokomo ana i ke keiki ma ka ke kula kaiapuni no ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻaʻale loaʻa kēlā ʻike iā lākou, he loa ka helena. Paʻakikī ka ʻike ʻana i ka pahu hope ma ka hopena o kēia ala. No laila, ka hiki ke um, hoʻokomo i kēia mau keiki i loko o kēia mau pōʻaiapili, he hoʻomanaʻo kēlā i ko kākou poʻe. ʻO kēia mea kākou e hoʻonuinui nei, ʻo ia ka pahuhopu, ʻaʻale kēia he moemoeā wale nō, ʻeā, a hiki nō ke hoʻokō ʻia, a, a no laila, a i ʻike wale ka poʻe, ʻeā, ʻaʻale, ʻaʻale mākou ʻōlelo ana, e mai hoʻouna i ke keiki i ke kula no ka mea pilikia ana. E hana kākou i ka mea e pono ai, akā, a, loaʻa kekahi ʻoiaʻiʻo o kēia ʻaoʻao, ke kālailai ʻana, a laila, manaʻo pū wau, loaʻa kekahi ʻoiaʻiʻo o ko kākou kuleana i loko o ka hoʻoponopono ʻana i kēlā, ʻeā. Ua ʻoiai kākou e ʻōlelo ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻano kapu ko kā kākou kamaʻilio ʻana no ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEa. Ma, ma, ma neʻi, ʻo ia ka palena. No ka poʻe namu, inā e, he, he hōʻike kēia, he papahana hualono kēia no ka no ka poʻe e ʻimi ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā keiki. ʻOkoʻa paha ka ka ʻōlelo a kākou i koho ai. E, e namu ana ma ka Pelekania i mea hōʻeu ai, no ka mea ʻana ʻokoʻa ana nā manaʻo. Ua pehea kou manaʻo no kēlā poʻe? No ka mea, ʻo ka nui, he poʻe ʻōlelo Hawaiʻi akā Hoʻoikaika nui ana mākou ma ka hoʻokomo i ka lepe unuhi ma ka YouTube, a ʻike wau ke hoʻolohe nei nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole a i ʻole ʻano ʻakahi akahi e kālele ana hoʻohana ana i ka lepe unuhi, akā, a he aha paha ko ʻolua, kou, ko ʻolua manaʻo i kēlā poʻe? E komo. E komo ke keiki ma ka, ma ka pūnana, ma ke kaiapuni me kēlā. Kōkua. Kōkua. E aʻo i ka ʻōlelo. ʻAe. Kōkua i ke keiki. E hoʻokaʻawale i nā hola e hoʻopaʻa ai i ka ʻōlelo no kēia hanauna aʻe. ʻAʻole aʻe kākou e noʻonoʻo no kākou ponoʻī iho nō. E noʻonoʻo kākou no kēia hope aku. A ʻo ia, ʻo ia ka mea nui. I, i loko nō o ka, ka hiki, ka hi, ʻoiai he poʻe akeakamai kākou, nānā ana kākou mai, mai waho mai pa, o no, no māua, mai waho o ka papahana kaiapuni, nānā ana a, a kōkua ana paha i ka poʻe ma ke kula hoʻonaʻauao o ke kulanui ma Mānoa i ka hoʻomohala ʻana i nā haʻawina no nā kumu kaiapuni me kēlā. A noʻonoʻo wau, yeah, hiki ke, hiki ke ʻoi aku. A hiki ke ʻoi aku kaʻu ʻai ʻana. Nui nā mea ma kēia honua e hiki ai ke ʻoi aku. Right. No laila, inā noʻonoʻo aʻe kākou, oh, mea, mea loiloi wale ʻia ana a he hana nō, he hana nō kaʻu, he hana nō kāna, he hana nō kāu, he hana nō kā kākou e hoʻoikaika ai kēia papahana. ʻO ka ʻike ʻana i kahi e hoʻoikaika ai, ʻo ia kekahi mahele o ka, a ʻo ia nō ia o ka loiloi ʻana. Yeah. Um, a no laila, noʻu iho, no ka poʻe mea makua hānau ana nā keiki me kēlā, hoʻokomo i nā keiki ma nā papahana kaiapuni. Nā kūpuna e mea, e noʻonoʻo ana i ka hoka o ko lākou ola, ʻaʻole i loaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi. E mea, koikoi kūpuna i nā, nā moʻo, moʻopuna e komo i loko o ka mea, o ke, o ke kaiapuni. Kōkua, tūtū mā, hele i ka pūnana. He aha lā ka hana? Sweepa, vacuuma, hoʻopaʻa ʻōlelo, kōkua. Kōkua. ʻIke ke keiki. ʻAe. ʻIke ke keiki. ʻIke ke keiki. A laila, i ka ʻike ʻana o ke keiki, a ka, ka ʻōlelo a Tūtū, mm -hmm. akā ʻo ia mau nō kona aloha i ka papahana, ʻaʻole ʻo ia e huli kua i ke aloha o kona kupuna. Right. A no nā kanaka e hānau ana i nā keiki, kēia wā, a i ʻole noʻonoʻo ana e hoʻouna i kekahi ʻano kula ʻōlelo Hawaiʻi, kula hoʻāmana he aha lā. A ʻo kekahi mea, mai noho i ka luʻuluʻu a me ka minamina o ka loaʻa ʻole. Yeah, kāna no ka pio, ʻeā. Yeah, mai, mai. mai noho i ka luʻuluʻu a me ka minamina o ka paʻa ʻole ʻana o ka ʻōlelo. E komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ooh, yeah. Like... E hoʻolohe i nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi. E hana. ʻAe. ʻAe. Hana ka mea hiki. Hana ka mea hiki. ʻAʻole like me ka wā ma mua, oh, inā he hana, a laila he komo i kēia papa, ma kēia kulanui, ma kēia... He mau koho i kēia manawa. A e aho kekahi mau koho ma mua o kekahi, akā, e aho kekahi ma mua o ka ʻole. A no laila, ma ka mea hiki, ʻeā, e, e komo kākou. Ke hōʻea nei i ka hopena a ka wā e hoʻokuʻu ʻia ai ʻolua e hoʻi i kā ʻolua mau hana ʻē aʻe. A maliʻa i kekahi wā e walaʻau kākou no ka ka hana keaka a me ka ka hana ma Kahoʻolawe. Aloha nō. A ma kekahi, e, e, e hui hou kākou i kekahi wā. Ke ʻoluʻolu. ʻAe, ʻae. Mahalo, mahalo. No ka mea, ʻae, he mau kumuhana hou aku a e kiʻi ʻia ai. Um, akā ma mua o ka hoʻokuʻu, e noi ana wau iā ʻolua e, e waiho, e waiho mai, waiho aku he um, ʻōlelo aʻoaʻo paha, he haʻawina, he ʻōlelo paipai, hoʻokuleana paha, a i ka poʻe hoʻolohe ana a no ka hoʻoikaika i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a inā e noʻonoʻo ana i nā haumāna, inā e noʻonoʻo ana i nā mākua, nā kanaka e aʻo nei, nā kanaka e noʻonoʻo ana i ke aʻo, aia ʻolua, akā e waiho wau kēia, ka hopena o kēia manawa, a na ʻolua e hoʻopuka aku ai kekahi manaʻo e like me ko ʻolua makemake. Noʻonoʻo ana wau. Minamina wau i ka ʻōlelo. Minamina kākou i ka ʻōlelo. ʻO ia ke kumu o ko kākou noho ʻana ma neʻi nei, hoʻokaʻawale ana i ka manawa e hana ai kēia ʻano papahana. A ʻo ia ke kumu i koho ai kākou e like me kā kākou mau koho ʻana i hoʻākāka ʻia ma mua. No ka nui o koʻu minamina i ka ʻōlelo a me ka pōmaikaʻi a ka ʻōlelo e hāʻawi ai i nā hoa kanaka. Noʻonoʻo wau, e like me kaʻu ma mua, mōlia. Mōlia ke ola i mua o ka ʻōlelo, ka nohona. No ka, a he mōlia maoli ia, he ʻālana paha no ka mea he hoʻāla ana ia i nā hoa kanaka. Ke ʻano naʻe o ka mōlia ʻana, hāʻule ana kekahi mau mea. Pau ana kekahi mau pilina. Maha ana paha. ʻAe pilikia. ʻO ka ʻōlelo ke aliʻi, iā ia ke kapu. A inā hoʻokapu ʻia ke ola i ka ʻōlelo, ka nohona hoʻi i ka ʻōlelo, me kēlā e waiwai ai a e ʻike ai ka lāhui i ka lāhui ʻana. A eia hou, kekahi mea, a ua manaʻo wau e hāpai i kēia ma ke ʻano he nīnau iā ʻoe ka hoʻokahi e noʻonoʻo ai i ka poʻe e hiki mai ana, a ʻaʻole wau ʻike e wela ana lākou, akā, a noʻonoʻo ana wau me kēia. Pehea ka poʻe koho ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana i nā keiki i paʻa ka ʻōlelo i kēia mau lā? Hou! Oh, ke hele nei. Yeah. Hāloʻiloʻi kēia ʻano ʻelemakule ʻana oʻu ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻokū i ka hāloʻiloʻi o ka waimaka. Nui ka ʻehu lepo ae. Uh, nui loa, nui loa. Hoʻokanaka. Eh? Nā, nā, maʻemaʻe ka lumi papa. Maʻemaʻe Maʻemaʻe loa kēia lumi papa. ʻO wau nō ia. Um, no laila, no, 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 wau, inā he kanaka paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi, a loaʻa ke keiki, a namu haole ke keiki, Hou, uē wau. Uē wau, no ka mea, noʻonoʻo au, he, mai, he aha kā kākou e hana nei? ʻAe. He aha kā kākou e hana nei? Paʻa ka ʻōlelo. ʻōlelo Hawaiʻi. ʻōlelo Hawaiʻi. Hemahema ka ʻōlelo? Whatever. Holomua. ʻOkoʻa ka hoʻomanawa me ke kali. ʻO ia hoʻi. ʻO ia, ʻo ia. ʻO ia hoʻi. No, no, no. Ah. And, and ʻaʻole ia he mea e aloha ʻole ai wau i kuʻu mau hoa kanaka ʻōlelo Hawaiʻi a namu haole nā keiki. ʻAʻole me kēlā. Just no ka nui o koʻu hoʻohiki ʻana. Kūpaʻa ana. Kūpaʻa. Mōlia. Mōlia ana. Hilahila. He aha lā ka waiwai? Mm-hmm. Akā, ma mua, ʻo ia kekahi, kekahi kumu i ulu mai ai kēia papahana. Mm. No koʻu ʻike maka ʻana i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, Ka poʻe aʻu e ʻano hoʻokiʻekiʻe aʻe ana ma luna oʻu ma ka pae mākaukau i o kēia kanaka ʻae ʻoi aku kona mākaukau ma mua o kēia ʻae ʻoi aku kona mākaukau ma mua oʻu. Noʻu, ʻaʻole paʻakikī ka ʻike ʻana i kēlā. ʻAno, ʻoiaʻiʻo wau ma koʻu pae mākaukau. ʻIke wau he mākaukau ma kekahi ʻano, akā ʻike wau nui nā hemahema. No laila, ʻaʻole wau ʻoi aku ka, no laila, akā ke ʻike wau i kēia mau kānaka aʻu e kuhi ana a e hoʻokiʻekiʻe ana, ua ʻoi aku kou mākaukau ma mua oʻu. Akā hana wau, a ʻaʻole ʻoe hana. Me kēlā me kēia kanaka ke koho, akā noʻu, manaʻo wau, a ʻaʻole Manaʻolana wau, ʻaʻole paha lawa ke, ʻaʻole lawa kēia kuanaʻike. Ke hoʻomanaʻo ʻia, ke lilo kēia he kumuhana lohe pinepine ʻia, maliʻa ʻaʻole kēia poʻe e poina a i ka like me kaʻu. A ʻae, no Kahiki mai paha, akā, ʻaʻahe oʻu hoihoi e. e noho i Kahiki. Makemake au e noho i ka ʻāina o ka hana. Mamake wau e, e hana i kēia hana. Mamake wau e hoʻoili kēia ma luna o kaʻu mau keiki. ʻAʻole no ko lākou ka hiki ke ʻōlelo, I can ʻōlelo Hawaiʻi. I don't care what you can. What you do, he aha kāu hana? He aha kāu hana? And ʻaʻole no, no kēia, no kēlā, akā, he aha kāu hana? Kou ʻano kanaka, he aha kāu hana? No laila, kākoʻo piha, a ʻo ia kekahi o nā ka poʻe, e ʻaʻole ma ke, ma ke kikoʻī, akā, kēia ʻano mea, ʻo ia kekahi mea aʻu e noʻonoʻo nei, pono kēia ʻano kanaka e lohe i kēia ʻano moʻolelo, a e hoʻomanaʻo hou ai lākou i ko lākou kuleana i loko o kēia a me ka, ka palena o ke kuleana a ko kākou ʻimi mau ʻana i ka hōʻea i kēlā palena a me ka hoʻākea, ka hoʻonui aʻe i kēlā mau palena kekahi. Kala mai. Yeah, no. Um, kau ka haliʻa i ka wā ʻuʻuku o kā māua mau lei hona, kā māua mau lei. A ʻoiai wehewehe ana ʻo Kaliko i kēia mau manaʻo, hoʻomaka wau e noʻonoʻo i ka paʻakikī o kēlā wā, ka wā kamaliʻi. A he mea nui, me he mea lā, ʻaʻole e pau ana kēlā wā o ka hānai keiki. A ma ka ʻimona o ka maka, ua haʻalele nā manu i ka pūnana. ʻAʻole noho nā keiki ma ka hale i kēia manawa. A mahalo wau i ka nui o ko māua ʻauʻa ʻana iā lāua a me ka pūlama ʻana i kēlā mau minuke, kēlā mau hola, kēlā mau lā, kēlā mau makahiki me lāua. No ka mea, ʻaʻole like iki nā pilina o nā mākua me nā keiki i molia ʻole ai i kēia ʻano mea. Ma muli o kēia huakaʻi pū ʻana, nani loa kēia pilina, a e pili mau ana mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia nā mea e ʻano lana ai ka naʻau no kēia mua aku a me kēia mau hanauna e hiki mai ana. Yeah, holokikī ka manawa. A e aho nui, e hoʻomanawanui i loko o ka paʻakikī o ka ʻimi ʻana i ka ʻōlelo e hoʻopuka ai, a i ʻole kekahi ʻano huaʻōlelo, a i ʻole ka hoʻopololei ʻana i kāu keiki, ka hoʻoponopono, ka nuku. ʻImi ʻana kēia mau ʻōlelo kūpono a me ka ʻimi ʻana i ka mea e palekana ai nā keiki, nā mea e ʻoi aʻe ai ko lāua ola, ko lākou ola. A haʻo wau i nā keiki. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo. A ʻaʻole, no ka nui o ka paʻahana, ʻaʻole like ka nui o ka hui ʻana me ke kamaʻilio ʻana. No laila, ke loaʻa ka wā kaʻawale a noho pū mākou, oh, he mea nani. ʻO ia nā makana nui loa ma koʻu ola, ma ko māua ola. Kēlā mau hola, nā pāʻina ahiahi, nā pāʻina awakea, ka nanea pū ʻana. Kala mai. ʻAʻole. Yeah. Nani. ʻO ia ka, no, you know. ʻO ka waimaka, ʻeā. ʻO ka waimaka. He hale kipa. E. Na ke aloha. ʻAe. A ma ka ʻimo hou ʻana o ka maka, a laila maliʻa moʻopuna paha, ʻeā, a laila, a laila, ʻo ia kekahi pae, ke noʻonoʻo wau, inā hiki iaʻu, inā ʻauamo wau i koʻu kuleana i kēia hanauna, kēia hanauna, a laila, hilinaʻi wau i kaʻu keiki, ʻauamo ʻo ia, hoʻokahi hou hanauna. A laila, ma ka nui o nā hanauna a pau, ua, he, he ʻohana, he moʻokūʻauhau ʻōlelo Hawaiʻi hou. Ua ola hou ka ʻōlelo. ʻO ia kaʻu mea i minamina nei no kēia, you know, ʻokoʻa ka hoʻomanawanui a me ke kali. A hoʻomanawanui kākou, hoʻomanawanui, akā hoʻomanawa a nui. ʻAʻole, ʻaʻole kali. ʻEā, ʻaʻole hoʻomanawanui, wait, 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 ʻaʻole. Hoʻomanawanui, make time, make time, a i ka nui. Hoʻokaʻawale i ka manawa e hana ai. Hoʻomanawanui. Mai poina i kēlā ʻaoʻao o ka hoʻomanawanui, he hoʻokaʻawale ʻana ia i nā minuke e hana ai. ʻAe. Ko kākou hoʻokuʻu ʻana i kekahi hanauna nāna e hana, ʻaʻole kēlā he hoʻomanawanui. ʻAʻole. ʻAʻole. He kali maoli. ʻAe, he kali. No laila, a e hoʻo. Kāpae kākou i ke kali ʻana, hoʻomanawanui kākou, akā, ʻauamo kākou i kēia hanauna, ʻauamo kekahi hanauna, a laila, ʻekolu hanauna, ke kupuna, ke, ka makua, ke keiki, a laila, ma laila he maliʻa ka manaʻolana, a laila he hoʻomau wale nō, he hoʻomau wale nō. No laila, a huh, hana nui ka hoʻokuʻu ʻana i kēia lā. A e, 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 ke ʻoluʻolu mai ʻolua, e kiʻi hou ʻia, a nui hou aku nā kumuhana e, e kūkākūkā ai. Akā, nui koʻu mahalo kēia unoho pū ʻana o kākou, a puaʻi manaʻo ʻana, ka waiho ʻana mai i, ka hōʻike ʻana mai no ko ʻolua moʻolelo, a ma ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka mālama ʻana ma ka ʻohana, a ulu nui a koʻu manaʻo, koʻu manaʻolana, a manaʻolana, a, a lana aʻe kuʻu manaʻo ka ulu pū ʻana o ka manaʻo o ka poʻe, a e hoʻoikaika, e hoʻoikaika kākou ma ka mea hiki, ʻeā, ʻaʻahe, ʻaʻole loiloi ʻia kākou a pau ma nā ana like, a no ka mea, inā pēlā, piholo ana wau i nā manawa a pau ke hoʻohālikelike ʻia ma neʻi. Akā, loaʻa koʻu palena, loaʻa ko lāua palena, loaʻa ko kākou palena, e ʻimi kākou i ka hana i ka mea hiki, hoʻokō i kēlā, hoʻonui aʻe, hoʻākea aʻe, a i ola, i ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ola kākou, ʻeā, i ola kākou. No laila, Kaliko a Hailiʻōpua, mahalo nui kēia hui ʻana o kākou, a a hui aku kākou i kekahi wā. E nā hoa hoʻolohe, mahalo nui ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia manawa a i kekahi pukana aku A hui hou aku kākou. Aloha. Aloha nui. E Kalaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.